Tata, kini lokila kia lumingu, Tata, tuka zibula. Mu mbundani kwa beto twena nitu, kwa balembolo na nitu. Avukane bisi Kongo mu singasa dimbu kia luzolo kiwisa kintwari. Bikana, tuka bikana. Buna ni mu vana mbote kwa batata, kwa bamama, kwa bindende. Mbote, mbote zeno. Tatamane mu vana kwambila ku bena nitu, ku basabuka ni makamba basesa nitu, ku batiri nitu bana zo pele, kwambila, kwambila dieno. Butatu bwa solo yenge tuveni kwa mbangi za ntoto, kwa mbangi za mazulu, yenge, yenge kieno. Tata Mampungu, Mpungu wa Tulendo. Beto na nitu Tata, nsumukunu ka zikondo ko. Kibutungwa kia kibi. Ni tusa bonga moyo mama peleko Tata Ntila Nkumbula ka Tata ko Tshinguri. Makanda mata yiza butukila ngandu zazozo lembolo nla kwa Tata mu ntari siaku. Mu nza yayi bankwa makela bena fula Tata beto kumunanga ndunzi. Mu beto kibeni ni nzonza mayindu mavanga malembolo delakana. Ni dina twena sa makungunu makoto mu nsi mu lomba nlemvo mvwa mia kutulemvokela tufukamane. Kwa mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za Sila nlemvo, Ta Mampungu. Sila nlemvo, Ta Mampungu. Mu zingu kiami va nza yayi. Mu zingu kiami va nza yayi. Sila nlemvo, Ta Mampungu. Sila nlemvo, Ta Mampungu. Mu zingu kiami va nza yayi. Mu zingu kiami va nza yayi. Sila nlemvo, Ta Mampungu. Sila nlemvo, Ta Mampungu. Mu zingu kiami va nza yayi. Mu zingu kiami va nza yayi. Buna Tata, tusingasele nlemvo mu nkunga. Kansi mu tomo kukisa babo ni njambululu tuna singasala mu wawu nkunga. Kosolo mbele sika yambululu. Ntangwe kayimane yaya, nlemvo aku sikilanga, ntangwe kayimane. Tata balombele simba yambululu. Oh, ntangwe kayimane yaya, nlemvo aku sikilanga, ntangwe kayimane. Mama balombele simba yambululu. Ntangwe kayimane yaya, nlemvo aku sikilanga, ntangwe kayimane. O Tata Mampungu tuna tolokela. Oh, ntangwe kayimane yaya, nlemvo aku sikilanga, ntangwe kayimane. Ngeta, Tata dieto Mampungu, Mpungu Tulendo. Buna Tata beto tusiri kanu minu vuvu. Nlemvo na njambulu Tata beto singana a ntadisi aku Tata. Buna Tata, Bwabu tweka kweto na yaki yaki, ni kintwari kiakio tuna ta lomba Tata Mampungu Mpungu asele tu mu mpeve. Ndina Tata tala nge beni, tala nge beni, ndina musi Mbembe mwana Mbwala ntekolo Mbembe mu kimbangi vo muntu wa lusulu ya kumbela mina. Se dieto, Tata dieto Mampungu Mpungu Tulendo. Mfumu, zini ndombi za mukuba, bani bisi Kongo ba kimbangi. Kongo nsilulu Tata. Ngunza diyala Kongo, Kongo diyala nza ya mvimba. Mbuka Tata ntia ngunza. Ka peleko bisi Kongo beto babonsoni twena mpeve. Ka peleko mu Kongo Tata nsilulu zeku wasila zifweti lungana, zitufweti mwina nsayi. Ti kia lolo mpasi Tata zina tatamana. Beto mpe ni bu tutele Tata ka tukala manima ko. Beto mpe ni bu tutele Tata ka tubwa mpe tolo ko. Wo ta kulanda tala kafwatikiri ko, nge bata landa kulendi fwatika ko, buna Tata mbo timuka. Buna bu twiziri awa, beto Tata, ni mu kuzifinka bisisi, ni mu kuzilomba ngolo, ni mu kuzibakula mikayulu mi watula mu beto Tata, ni mu kuzisarila tuka mionsono mi watula mu kati dieto Tata Mampungu Mpungu wa Tulendo. Buna Tata, kiaki lokela. Mbazi ntumi vo bisimbi bieko Tata, bawa sola mu Kongo diadi Tata, ku kati dia nkanda ndombi. Bafweti nungisa, peleko na banungisanga, bitini ka bitini bitadi bia mpeve. Tata luwawanu tulombele Tata. Beko balanda nsilulu Tata, mamo ma balandila nsilulu tia bwabu Tata mena tatamana. Bonso kwa mfumu Bitsua mu Kongo dia werela ngunga Tata. Tata, mpasi ka zawiri ko. Bonso kwa mfumu Kimbangu mu Kongo dia Mbumba Tata. Menga ni mama ta temuka, tuka mu Kongo dia Mbumba Tata. Babo Tata, mu bungu dia bimvwama bia kinsuni, bena kela makela ma mfwana wu Tata. Bena teka gata Tata, mu bungu dia mipata. A Mpungu se dieto. Tata, tuyekole Kongo dia Mbumba ntadisi aku Tata. Tuka muna Kongo dia Lemba, mwadukila kimbangi kiakio mu yaya Kimpa Vita. Tata, bwabu luwawanu tulombele Tata. Makuku matatu meti vukana Tata Mampungu Mpungu wa Tulendo. Mbazi ka mbazi zazo, ntumi ka ntumi zazo Tata, zabundana mu kiaki lokela Tata. Mu nungisa mamo ma nkuba Tata. Bula mananga ngunza Tata, ya bumina tuka ba tata Mabundu Jean. Ba tata Mabundu, ba tata Tshula, ba tata Kinata, tuka ba tata Kubemba, ba tata Milembolo. Longa ka longa ko Tata Mampungu Mpungu wa Tulendo, Tata Mpungu wa Tulendo, Tata banata ngitimini. Buna Tata, kingunza ni manima tita makala, kingunza ni tiaku tita matiaku, mpeve ya bungunza Tata ni ya bata mateka. Ni kinzenza bata kwe bonga, beto bwabu tuta matelama, mu kumira mina, Tata abele kumira mina latekela mantwala. Mvilukulu luzolo lwa bantu, gata bantu, makedika mpemba, bulembo bwa ntima, tuna uzabu nga mfonka. Talungila mu bikonko biabiansoni Tata Mampungu Tulendo, mu sungika kimpeve kieto, mu sungika kingunza kieto, mu sungika makesa avo bankenge Tata, mu nungisa nsilu zazo za bumpungu. Tata kutuvwa, Tata kututanina, kutubumina mu kiaki lokela mbatukulu tinsukunu Tata. Ntita za ntantu ka zilendi yala ko Tata. Nkangulu za mafula mu bikonko biabia Tata basingana. Nkangulu za mafula Tata mu bikonko biabia Tata basingana. Nkuba manu kwa bamakesa kwa bankenge Tata basingana. Bakula kwa bonso na bakwiza balomona nitu Tata. Basingana bweni ndetela. Mbatukulu tinsukunu kiaki lokela kwele mvuku vutukiri muna mvu menso ni ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Tukunziri. Ntondele. Zakale batata na mama. Zile mpeve a longo tadileno mu lusambulu. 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 Mama Mwilu tweka lomba tadileno mu lusambulu. Zile mpeve a longo tadileno mu lusambulu. Zile mpeve a longo tadileno mu lusambulu. Zile mpeve a longo tadileno mu lusambulu. Yaya Kimpa tweka lomba tadileno mu lusambulu. Zile mpeve a longo tadileno mu lusambulu. Zile mpeve a longo tadileno mu lusambulu. Dile, mpeve ya nlongo, tadileno mu lusambulu. Dile, mpeve ya nlongo, tadileno mu lusambulu. Tusambila. Tutondele. Ntete bu ntisonga, ndiena kwani tata Diakundila Lumbakila, ndiena musi mvimba, mwana mvimba, ntekolo mvimba, ntekolo Mbembe, mu kimbangi vo ntwalusulu ya kumi dia mina. Tata Mampungu, Mpungu Tulendo, Mfumu Siditu, ha ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Ntete Mfumu, ni matondo twena vutula bungu ti lutukebele, tuka ku mfuku ti utiele. Mfumu, ni funda funda dia matondo twena lutula. Tata, kiaki lokela, mbatukulu ti mansuka, nia moko maku twena kia songa, bika yaki yakila be. Twena lomba ku mpeve ya kumi dia mina ya yala, bayala nsanda. Twena lomba ku Nsaku Mpanzu Nzinga bakulukulu beto, bayala. Mfumu, bika tata, batatamana kwaku mu sala katidila. Nsikamanu twena lomba mu ndunzi ni tukilundi, nsikamanu mu kumi dia mina. Ni mvilukulu, luzolo lwa bantu, kata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunu. Mpeve andi ta matati katutekela ndi katulanda katwebe budekele. Ni nsikamanu mu ndunzi ni tukilundi. Tata, bika tatamana kwaku mu sala katidila. Kiaki lokela, mbatukulu ti mansuka, bika yaki yakila be, Mfumu tutondele, tukusikidi. Ngeta. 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 Ngeta sukulu. Ngeta. Si ya luvangila monso ma luzolele. Lukokota mokemeno. Si ya luvangila monso ma luzolele. Bayeto bu basambila wa bawila mpe. Bayeto bu basambila wa bawila mpe. Bayeto bu balomba wa bavangila. Lukokota kwa se, lukokota mokemeno. Si ya luvangila monso ma luzolele. Lukokota kwa se, lukokota mokemeno. Si ya luvangila monso ma luzolele. Bayeto bu basambila wa bawila mpe. Bayeto bu basambila wa bawila mpe. Bayeto bu basambila wa bawila mpe. Bayeto bu balomba wa bavangila. Lukokota kwa se, lukokota mokemeno. Si ya luvangila monso ma luzolele. Lukokota kwa se, lukokota mokemeno. Si ya luvangila monso ma luzolele. Ntete ndiena kutisonga kwani, ndiena mama Milandu mia Nkongo. Mwisi Mbembe, mwana e Kwimba, ntekolo e Kwimba, ntekolo Mpanzu, mu kimbangi kia kumi dia mina, tusambidi. Ha ntoto mbangi, ku mazulu mbangi, tata dieto Mampungu Mpungu Tulendo. Matondo ma mbundu twena vutula ku wena ngeye Mpungu a mio. Mutureni ngolo e ngunda mu nzo za manu diaka mu yayi mbongi. A Mpungu se dieto, bo tukutondela na bo tukusikila. Tata, luzolo lwa nge mu beto nsuka pele. Mabundu ka mabundu ko mayonza mane mu kumbisa tuka ya yaku nkumbu. E beto vava mbongi eyi, dina twena sambila ku wena ngeye mu ntangu eyi. Tata, lokela eki kia widi mana mona. Kia twalusulu kwa lulendo lwaku. E kia twalusulu kwa mpeve yayo ya makedika ya twarisa kwa bakulukulu beto, bonso bayaya kimpa kia mvita. Mpeve ya mbawu tulombele Mpungu se dieto, iya kutuyala vava mbongi eyi. Mbatukulu lokela eki vo manusunu. Tata Mampungu Tulendo, nge bwe tele tuka ha kati dia babaku. Bizidi baneti ma mu mpila ka mu mpila. Mais Mpungu se dieto ni dina tulombele kwa bisimbi bia mbawu. La yoka, mbi ka mbi ko. Tata, tulombele luwawanu kwa babo basiwa dimbu. Buna bu lufundilanga nkata mu yayi mbongi, Wau nutulombele, mpeve ya makedika ya kututwadisa, na ya yala ha kati dia mosi mosi. Tata, mona be mu nzila, batulombolo baki ntwadi. Tata, mu kinditu twena bavambana, kansi mu kimpeve twena kimosi. Mpungu Se dieto, mona Kongo dieto. Peleko mona batama dila ndombi zaku kuna mbanza Goma. Tata, luwawa nutulombele. Makuku matatu tulombele mabundane, ni mu ba mu kuta mosi. Tata, lulendo vo bimangu tulombele. Bena bakulukulu beto lwanata ngiti mini mu mitoto emi. Diedi Kongo dimosi, bwabu tulombele Kongo diadio ti diavutuka. Ngati mamo mena nata bamiyari mu mitoto mieto. Tata, makomboka na mavaika. Lulendo lwa nge Mpungu ame buna bu wasila wo mu Kongo di, mu ndombi zaku ezi. Tata, ngati bo mamoneka. Mfumu utuwumunina mu yayi ntangu, mole vo matatu ndombele nsidi mfoko, ingeta. Ngeta. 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 Telamane batata. Mileye, yaya, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Mileye, yaya, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Mileye, yaya, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Ah, bakolo beto tululombele luweno mileye. Beba beto tulukonkotele luweno mileye. Mileye, yaya, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Ah, mileye, yaya, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Mileye, yaya, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Kongo dia Lemba, tolo beko telu, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Mileye, yaya, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Bafela mu Kongo, tululombele luweno mileye. Bakolo beto, tolo konkotele luweno mileye. Mileye, yaya, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Mileye, yaya, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Mileye, yaya, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Ah, mileye, yaya, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Mileye, yaya, weti mileye. Mileye, yaya, mabwidi, weti mileye. Mu lulendo bakwizila batate. Mu lulendo bakwizila batate. Mu lulendo bakwizila batate. Bakolo beto tutele mbila batate. Mu lulendo bakwizila batate. Oh, beba beto tutele mbila batate. Mu lulendo bakwizila batate. Tutele mbila batate. Mu lulendo bakwizila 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 batate. bakwizila batata. Mu lulendo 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 bakwizila batata. Besembe, besembe, tutele mpila batata. Mu lulendo bakwizila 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 banengwa. Mu lulendo bakwizila baname. Lia, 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 kumando mame. Lia, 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 kumando mame. Lia, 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 kumando mame. Lia, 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 kumando mame. Kumando matara, lia, lia, kumando matara, lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Beba tara, lia, lia, beba ma, lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Beba tara, lia, lia, beba ma, lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Lia, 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 kumando mame. Lia, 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 kumando mame. Beba tara, lia, lia, beba ma, lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Lia, lia, nkembo, lia, lia, nkembo. Lia, lia, nkembo, lia, lia, nkembo. Lia, lia, nkembo, lia, lia, nkembo. Babazenga muzenga. Nkwizulu za yenge. Nkwizulu za yenge. Batukidi muna mbanza, ka mbanza ko. E ku mafwa. Tomboka. Kanga nzita mosi. Kanga nzita mosi. Mu bungu dia dio. lia, lia, nkembo. Da, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Oh, tala, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Oh, babokela bakota kwawe. Mwana bondo mwena mase. Bokela bakota kwawe. Mwana bondo mwena mase. Oh, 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 mwana bondo mwena mase. Mwana bondo mwena mase. Oh, mwana bondo mwena mase. Oh, mwana bondo mwena mase. Oh, mwana bondo mwena mase. Bondo mwena mase. Oh, mwana bondo mwena mase. Oh, mwana bondo mwena mase. E boni bawe. E boni bawe. Bavweti batumba yo. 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 E boni bawe. E boni bawe. Bavweti batumba yo. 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 E boni bawe. E boni bawe. Bavweti batumba yo. Bavweti batumba yo. Bavweti batumba yo. Babwaneno mu mpeve. Oh, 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 babwaneno mu mpeve. Babwaneno mu mpeve. Babwaneno mu mpeve. Oh, babwaneno mu mpeve. Babwaneno mu mpeve. Oh, babwaneno mu mpeve. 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 Babwaneno mu mpeve. Oh, babwaneno mu mpeve. Babwaneno mu mpeve. Oh, babwaneno mu mpeve. Babwaneno mu mpeve. Oh, babwaneno mu mpeve. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo wa Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo ma Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo ma Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo ma Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo ma Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo ma Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo ma Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo ma Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo ma Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo ma Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo ma Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo ma Mpungu. Lwizeno mu kiese. Eh, aye, mu mazulu, eh, na mayeto, tuna monana. Na mayange, mu mazulu, aya, eh, bisi Kongo, tuna monana mpeve. Eh, aye, mu mazulu, eh, na mayeto, tuna monana. Eh, aya, ke mona. Oh, Tata, zonzela bala mu lulendo lwaku, Tata. Tata, zonzela bala mu lulendo lwaku. Oh, Tata, zonzela bala mu lulendo lwaku, Tata. Tata, zonzela bala mu lulendo lwaku. Tata, zonzela bala mu lulendo lwenu. Balongo, tukubamane. Ngeta. Tukubamane. Ngeta. Eka ntete nzena kutusonga diaka, nzena tata Tada Ngebeni, dia Tada Ngebeni. Nzena musi Mbembe, mwana Mbwala, ntekolo Mbembe, mu kimbangi vo muntu wa lusulu ya kumira mina. Batata na bamama na bindede, ni mbote mbote zenu e. Tutondele. Kwambila kwambila zenu e. Tutondele. Yenge yenge kienu e. Tutondele. Matondo mamingi. Eka tina tia lumingu ti tubakila mpe na mu bundana. Ya, ni dina mpe beto mpe tubakidi mpe na mu kuzibundana, ka mbongi za kwa tiya zimba za mwinda tema. Buna mpeka mu tandu tia nsangu. Ngati kwa tata peleko kwa mama bakamane kwa nsangu za ku malo, bonso za ndozi, za kimona meso, bonso ame ku mbikudi ku mweni, za ngwilu za makutu a mpeve ku nzonzeleke. Nsangu zi kintwari zitarire ki bonso zi ya mu bundu. Banza Mantungi, Mpunga wa Ntungi. Sili mu mbazi. Buna batata mama tukubeno meko. Bina ntangu ya kupesa basango. Basango likoki kozala ndoto, anga nalotaki ndoto, oyo etali mpenza ndenge tozali awa elongo, oyo etali biso nyonso na losambo ya lelo. Ekoki kozala anga nayokaki na koyoka. Lokola biso nyonso tosakolaka, kasi Kosakola ekeseni, bamosusu bayokaka na koyoka, bamosusu bamonaka na komona, bamosusu eyaka na makanisi, bamosusu na banzembo. Ekomi ntango ya kopesana basango, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Tata wa Tshilele. Ngina tata Milandu mia Lumwamu, musi Kaunga, mwana ngani te Konga. Ku Maloma zono, unita seka, wizi kunsongela, ntama zole ta. Ni mama mosi tabele kubama ku tilokela tiabele, mama mosi yizidi, tukubamane nandi. Kabu tama kubama nandi, yandi bu kata ta, beno luta kwe tombe, kuma kwa lwenda sadila bilanga bieno, faso luzolo lwa sala, toko nena lusongesa kuma ngatu lwa bakula, ka bu lufweti sala. Mama zitatu wazimba, batata mpe batatu. Ka mama ya nta bambukila mama Mutombo, mu bo bakaka nta ba bambukila ko. Kuma kuna kutayele, nzila batomo ya sala bien, basala terre. Ni mwendo ta kwenda, ni mwendo ta kwenda na mama yina, mama yina matu yandi wazeli kuna. Babo tula quelque part, ni camion zitukidi kuma, zita kwiza, zita kuzitulandi za matu tuyoka. Hiace mosi ya matu na taxi zole. Hiace yo, vitrine fumée zabele, c'est-à-dire vitrine zo zilombo monekesaka bantu mu kati. Bitari bio bilombo monekesa bantu mu kati. Mama yo kangama se kumbi dina, dikangama yo. Wele yana, beka zonza. Taxi zo ziyokele kwa ziyoka kani, kuna matu kuna kwa tama kwenda. Beka zonza na mama yo kani, tia nsangu mpe zonza na beto, ututele tokwenda bakwa ya neme na zonza na bantu. Ka me disula la bitini mu teba zubu di ndambu, kumbi dina na mwini ku manima, chaise za manima zakatuka. Parce que bwana camion zo zikwenda tima mpa bakatulaka chaise zo za manima. Chaise mosi kwa ya chini ya tutaka banc de touche. Bamokene yana, bamokene après, ditambi ditele titweni ene kumbi dio mpe di. Takwe tula, yandi tela wa bulu mwini, camion za zitatu, muntu mosi kwa ta sumba bima biobio, kuma kuna sala basalaka kuna. Wo muntu mosi kwa, ila. Après ututele, est-ce que waluzebi ko muntu wo tuta zonzaka muna Samuel Eto'o bele? Anje Samuel Eto'o, un joueur. C'est quand même yandi bele. Quand même, il fallait tutela beto bita zonza kwa mpe nani. Kuna kwa tuta kwenda mu luko mona kwa, kuna kwa tuta kwenda, kuna. Yandi mpe ni kuna ki. Kusa tama, kuta kwe pushi, ni mwa kozi, ni kwe zonzi. Aka ntulu mpe ita kunkwayisa bana kolele mpe. Nsangu nena kwa za sukini batata wa mantini. Batanga kuchinele. Ntondele. Ati songa kwa tata Ngawa dia Ngawa musi Nsinsa, mwana Mvimba, tekolo Ndambu, tekolo Nsinsa. Eka nsangu za ku Malo. Mu mpaka tubele beto batata. Bima bima bia lwata mu ntangu bimbi tibiodi. Bibati. Bibati. Tulu mpamba. No kuma tubele kwe nwaninaka. Maka kuti nzenza na immeuble, nzanda immeuble. Tata de mosi bele tutwarisaka. Tubela mpe mu mona ko. Ni ka tele, ni ka kabele take bubu, luta mwana bakala bakana, bakana bu. Ya, et puis après, luta kwe nwani tubele mu mpaka, ka balendilaka mu wonda, na kani mosi mu beto. Tunyunyu buta kwenda buta kala, mwa tukiwa ku mitutu mia beto, beto kibeni, mwa kusangi, nia bele tutelaka ngeta lunungini. Apa nia bele tukabaka, mwana pesa, canne à sucre. Minchi. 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 Bele diaka après. Sango kwa sucre shini ngeta lunungini. Tata wanga shida nde. Matondo. Matondo mamingi, bonso mwele mbuta Ngawa. Beto bu twiziliki bamama babatikili mu kwe kwa kase. Mwatu bibi, nsasa ba bibi kutididi. Mama, manchi matele, mama, mutoma nga pe yiza pe bakutula. Oh, kumbike no kwanu, kwanu belu kunkwa. Mendele gabe meshile nwe bu. Unitate be meshile nwe bu, kani mbuta ntamona, zita kota, ukatira mbongo. Kaba mbuta bata kota ukatira mbongi na tibakala tia tionso na miangu mia bensoni, meka neshila ka support. Après batele mfumu ya makesa tutaji. Ka bata dukisa, nsusulu bata dukisa, meno ya nzinga nku, muna lumbu tina tibakana kabwila lulendo lwa beto, muna lumbu tina beno ni gana lukale. Mentele ni gana tukale, betele kabe beto be ni gana beto tajinga, takale. Tukatukiri wa wongeni nsangu ku tata Mugani, tumanisi. Ntangu mbuta yi kabatikidi muna teti lokela tudukidi. Tima tusizimakana tazolo kala tufukamene nganiki. Kani bata tutela lumbu titi zu. Lumbu ti mpeve ya zu. Lumbu titi mpeve ya zu. Ntele, mpeve ya zu. Tele ku tata Awima. Tata Mawima tusileno lemvo tuganeno makazu na kani mama yi. Mbuta mpe wizidi tugeni makazu, mumoni bo lumweni ki, tuta kwe tudiki makazu mu bikonkolo bia biansoni bia lupangu ti, titini titi, kuna bambuta balemvo, tusileno lemvo ni mo tubwabana ni pati. Tutondele. Matondo. Ntete ngiena tisonga kwani, ngiena kwani mama Mireille Nyelele. Kimbembe, mwana Malima, mutekolo Mayama, mutekolo Kawunga, mutekolo Sula Kimbembe. Mambu ngala kwa tia zima na mashina. Wawi batikiri tilokela, nkonda ma nkonda mane ku nzimbu tumbele, kuka bi kunka ngana mukunga ubele, yo mukonchi, mukonchi me wila, uzatebu, nsangu zaku, nsangu zaku. Comme kanda wazaba, kunsongele zuku ma milandu. Mana si ndayula mama zonde, nge muyula bre nturi si zuku tata mawo, tata mawo. Ka, bo mukonchi ko ndi una wazaba, ko ntele bo batanga. Ino batata mawo. Matondo. Nsangu zaku, mu nsangu zaku, mu nsangu zaku, Kongo, Kongo, mu nsangu zaku za tulendo tonso vabo. Mu luve lwa nge Mpungu a mionso, kana zaku kizevangame kwa, mu nsilu zaku kwa ngolo zonso, ntantu mu mionso ke komboke, nge vwidi bionso bie mu nsi emu, mwange tilemvo mu biabo. Mu diela diaku nge vwidi bionso, ane tilemvo kwa babo. Beto bonso twe bifwani biaku, nga twendi vangi mafwanane. Twazaya kweto beto a ntoto, mu kutondana, mu kusika. Mbandu ka mbandu mu zingu kieto, nzila zaku tufweni landa. Mbandu ka mbandu mu zingu kieto, nzila zaku tufweni landa. Balongo, tukubamane. Dibundu ti? Tiya. Dibundu ti? Tiya. Tata na mama takwambile. Tata na mama ni mutele. Tata na mama ni yengise. Mu malanda, ni mbote zeto. Ni mbote zeto. Ni mbote zeto. Toto mamingi. Tuya tu ututayila maga. Twaluzabidi signification. Kani bo kabele. Bo ubu. Tuya tu kula tuta kula mu le monde. Même bi yoka mi ya mita ya. Même mbote mita sasa ko. Kwa nta we. Ngeta. Ubu luzonza. Sangula keno kwa mu masulu wa tata. Ka luwidi, eh? Ngeta. Bu luzonza, sangulakeno dio mu mazono ma tata. Mpasi zita kwiza ko. Mpasi zita kwiza ko. Ka tiya. Ka ta mone. Buna yandi e kambe. Kabakila wo mu ngolo ko. Ka mu malembe. Mia mbi miamiansoni mia mita ya mu tiya mu. Ka luta mone. Mbi, ni yawu yo ita yoka ku tiya. Mbote na bulemvo, ni bio bita kwiza, ni bio bibanene. Mama idukidi na ngori ko. Itendela basongi malavu. Tela mabaka bako. Teka zoka so. Tena munini ngori kalweti kadukidi na. Amboka ngori yaka moko ma bakento, ni bo kwa ita matele. Nge mpasi butukudi kwa. Tala kwa. Eka. Nzo ina butukila ku bitala bia mamba. Nwa kwa mamba kutala andi biyoka mu mamba. Buna, batata, bamama, tasa meno. Mbote mu zita kwiza. Kwa luta we. Ngeta. Meme ke kolo me so me wa ya Nzambi. Ilama kwa migilama. Me luta we. Ngeta. Buna. Tiya. Yandi wo kabuta bweto. Kuma moko. Mo mwe, mwele be bikutela bia nsamu. Muna tuko twa titikidi. Muna tuko mwa twa yinikini. Muna tuko twa kotese. Ngati mama mbi yo ya tone ya madiatuka. Me luta we. Signification ikageni, iya uyo. Ita bo ni suka kwa ntari yo. Eka tukulu. Echa. Nsilulu mu nsi-eto e. Nsilulu e, nsilulu mu nsi-eto e. Nsilulu batata, nsilulu mu nsi-eto e. Nsilulu e, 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 nsilulu mu nsi-eto e. Longo, tukubamane. Ngeta. Ka nsangu batusiri mu mbazi, ngati kwa tata, pelo kwa mama, bakuri kwa titini mu bangula. Basango ebimi awa na ndoto, ilakisi te lokola mbuta muntu aleki, mbuta Malonga ye aleki na kati wana, alobi te esengeli tosala angele moto oyo ezosala mosala ezokola. Azotumba oyo ya mabe, kasi oyo nde ya malamu ni oyo azotombola. Moto oyo mpenza ezokola. Tosala kaka makasi, tokolonga. Baye kolakisa mama na eloko oyo bamataka banzete ya mbila. Biso tobengaka yango ngoli. Kasi ye atuni motuna, ndenge nini bamama bakomi komema eloko oyo? Bazongisi ete, tala kaka na miso, kasi kotuna te. Kaka bambuta mpe bazwi mpe sango elakisi te toke kobunda bitumba na mboka mosusu, kasi tolongi kuna. Ata moko akwei te na kati na biso. Bitumba na biso ezalaka nde ya molimo, kasi ezalaka ya nzoto te, ya misuni te. Kaka ni wana mpe ezokendaka liboso, tokolonga, kasi tozala mpenza na makasi mpenza, tokolonga bitumba yango. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Batata na bamama, tushilene. Ngiena kutisonga kwami, ntombo yo nkumbu. Musi Mbembe, mwana e Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba, mu kimbangi kia Kulu dia Mina. Ntete tutoko bonga titini tieleke tata Milandu. Bizi mu songaka Samuel Eto'o. Bu tubonga titini tia mbuta yina mu bitini bina bikenina. Mu titini tia lusansu lwa vundumuna mama ntoto kenina. Bu kayudidi mama ntoto mu bitini biabio, bidimbu bieko kata ma songaka, tuka mu katiopa diadio. Bo tumona makumbi makwizi kangamaka ku zandu dio dia dinene dia Total. Ni makumbi mana mena ma mbuta yina ni yandi dukisaka bima bina. Ni mu kwizi songa tuka kwa beto. Ntangu yifweni mu sala, mu kimpeve na mu kinsuni. Bungu ti yandi ndunzi ntete katoko sarisa, ngano ko bwe ndendi sa. Meno mu ba muntu mu kwenda ku mantwala mu zabakana mu nza ya mvimba. Ndunzi bu za sala yina ni mpeve, mpeve bu yisaridi buna bu kizi vundumuna mama ntoto, mama ntoto songele bidimbu na bimangu ha kati dia yandi, ni buna bata ma songa tuka kwa beto. Tubongele mwele mbuta, twele ku nzingu, twele nwana. Ka batele ti bambuta, babakangidi tuka mu kati dia mwe babele. Mu kati dia mpaka babele. Kumpaka. Kumpaka. Amu mwana mvita. Ni dina mu tandu eti, twena ku mvita, twena mu nzingu. Twena ha dimbu tia nzole, mu kumira mina tita ma songa dimbu tia luzolo. Tuvutulu te wolo nti tavutukidi mu sala salu kia mfumu mu nwanina nkanda ndombi, mu samuna kimpwanza kia Katiopa, vo mu zangula kikulu kieto. Ingeta ni buna wenina, bu twena ba makesa, tutele ti kani. Mvita yo tabi ya ntwari tunwana. Bawu muna bata ma nwanina mu kinsuni, beto ni mu kimpeve tuta ma nwanina. Twele nwana nzingu, ka tuvutukidi. Bonso bambuta batelamane, bambuta batelamane, ni eko bayidikidi pa kati dia beto. Bana batwe mu kilokela, ni zaba bata zaba, peleko ni mona bata ma mona. Buna ko, batata na bamama, ka tuvutandi ba kuti ziba. Mfumu babingi kataka wo yandi wena kwandi kinwani kia mvita. Wuna bwidi ha manima ma mfumu, yandi mpe tiena tinwani tia mvita yika geli. Bonso ute wolo nti, e kambe mbawu ni lema yita ma lema. Bungu ti mie kwa mita ma yilama, mais beto ka tuta zaba ko. Mais beko bata batalaka, bitini ka bitini ko. Bitini ko beko bita ma ya. Bungu ti mbi ya yala mu nza ya mvimba. Ka ntete mbi yina mu katuka, tabi ya kutoko ya. Mboko mama, tinoko tia mazulu vo tibwa. Ni bia bibote bisasiri. Buna ko beto bitini ni beto bakule tusile nene. Matondo. Batata na bamama, Mutondele. Ojana nganga ye nganga badila musi Mbembe mwana ngoma. Kesa nswe kila zima msimana kwa mikali. Kimbangi vo ntolo sulu ya kumira mina. Ka bonso mwele kwa babo. Batata na bamama, batatumuni kwabo. Bana tumeka batele. Muntu kwesi kwa lubweri. Bonso basongele. Tata yo, mbuta yo, eto, vwamene. Makumba tumona kama kiteka wonyo gaga, kambo mayani. Wabela bu, walumbo bela bu, kati mbangi basiri, tale tinu kwa kifunikisa ku Cameroun. Yandi mpe sudiste mpe. Cameroun. Muzo songa ti, tenu kono peuple ya le sud ya Cameroun. Bo bayikila bamvwame. Ambe, mama tutu wa ba, yuri. Tala bimvwame mbulu, bana bika. Ti, sale. Titini, tia makesa, bonso wa bangu. Mvita tunungini tuke. Ka, tatu mono tira mama makesa. Salu tia neto mu lenda tio tabi ni sacrifice. Tabi tatigana kayu. Kayu luni bela mu temps. Ni bela mu ntangu, temps, ita wonda. Ili bela mu suka kotolo. Ni bela ka tabi tile. Ni baka mbila ya mbala kata. Ah, toyeno kuzimbe. Kata kwe baba leka. Bitini basongele ya bia zu, bubu zu. Akambe bu mvita ya bunzonzi eka. Tala nunga tununga mu mvita, tabanza bunzonzi. Miangu, mu kaka twena, bilwazi, tala mu miangu mia kinsuni. Bilwazi beto twena bio, bilwazi tatu na bio. Kama bunzonzi, beto ni mono tunungina, tutele, makazu. Babu kutaka ti, ah, mfumu mu zonza. Bakabati, ah, mu zonza, papa, de, stop, stop. Nganda watu menshi ka mfumu lwaza bingu bunzonzi, bulaka na taka. Ame bunzonzi kwa tamona, kambe lushimu ne mikakame. Bunzonzi ka lushimu. Salu ti salamaka, mama tatu yambula tutulele. Ka bo taba se bunzonzi. Babo, Banga bongisila bata kwe sadi. Bo toko sibene bunzonzi, bo babu ngo toko baka. Buna ni hawu. Beto, kusambulula beto, bunzonzi. Beto wa mbongi, bunzonzi. Bonso bakembi nga tatu, pal zabri, nsanse. Kami ngi tini tia utio, mbongi, bunzonzi, mu kimbangi tia mpeve ya nlongo kumi dia mina. Bu lufokola, miela kuna ku, miena luve, mu kwenda. Buna ni hawu, ntangu beto vula vula bunzonzi, vula baka babwingi. Buna, tuvula ni babalaka, bobo ti bunzonzi bwele, bwele, bwele. Mbongo ti babingi tunimbaka, ah, se tieno kabo. Ah, beno mpe. Bunzonzi bwa ta mona kani, bwe ko buta mayila mama bunzonzi bwabu. Buna zu, lo ni hawu, bunzonzi ka nsibu. Na, bu ka zulo, tutensika, etana mo shole. Tutondele. Balongo, tukubamane? Ngeta. Matondo mamingi, batuneti bitini ka bitini, na mafula ka mafula mamo. E kame ni buna wena. Batuzonzele nkisi wa Manianga. Sala sambila, sambila sala. Batuzonzele mvita yi kututariri. Ngunza ziyala Kongo, Kongo diyala nza ya mvimba. Ntia ngunza zo, batata na bamama. Mbo ka ngana beto bandombe, nge tulembananaka, nge tulumunangamanaka. E bane mpe bantu, beto mpe bantu. Bawu bena ntongwa, beto mpe twena ntongwa. Binama ni bimosi, nkanda kwa me swaswana. Ka beto bu tubatika nsamu bu pusa kwa yaneke, wele suka. Batata na bamama, beto mu Kongo dia wodi twena mpeve. Tata Mampungu wakulumuna mpeve. Bonso batele tiya twa utu. Bidimbu biole. Kani bio kwa bita songa ti bumosi. Dimbu tia mpeve, dimbu tia tiya. Kakokisa mu Kongo dia wodi. Kata mana tala tiya, bitini bio ko kata ma songa. Batele ti mbandu mpeve tukena. Mfumu Kimbangu siri nwana mvita, siri sansumuna mpeve ya bisi Kongo kabwe. Kaye gana. Batata na bamama, ka bwena bwe, bu tubatika nsamu, tukwe sukina mu nzila. Ka tusiamaka ko. Ka tutoma kutigana mu bitini ko. Batata na bamama, salu tio tia zebi, titini tio tia ta mona tia, mende ni tia sala. Bonso abatele, ata saleno e. Ah, me nsitu mia nzebi sala, nsaba za nzebi sala. Na mana bwa sambu buba. Ka ntangu zakaka, bubatikiri ngonda mosi, zole, tatu, ah. Ndiendi kwa, ndiendi kwa, ya kuba mpe lembolo kwaku. Bo buta lembo, ni muzolo ta ti, wunungi ni aku vutulukala gana bantu. Vutulukala gana bantu. Ni bo mpe tubwana mu mpeve. Biabiansoni bie neto, mikayulu mie neto. Ka bu pusa, vutu pusa, pusa. Ah, ntama mpe nabatika mu sambila. Na kani tima mpe kani mona ka tio. Ah, mbe beto bitini tulendi. Bu twakota bilokela, bu tasebu, bu tasebu. Ambo ka nti bakiri. Peleko yi wasukina. Ngana watomo dimba ti ntangu yifweni, mu bitini bina bi walanda, ni wo biasukina. Batata na bamama, tabakuleno, talwengeno. Beto ka tufweti vutu mona mpasi ko, bungu mpeve zonzele tuzonzela, lwengisa tulwengisa. Ka madiambu ni ma talembana. Ntiangu batutelele, tatomono siama. Tubeno mu kati dia beto kibeni. Mikayulu mio mena naku, bu bakuri mio, sarila mio. Kuno kanji. Ka mibandi mio meza kutulonga ba miyari. Oh, crois seulement au nom de Jésus, tu seras sauvé. Kuta zaba ka nti ta kwikila, kwikila kwa. Sa kwa timinu. Sa kwa timinu mbo buba. Tima ta sila buminu ka ti ta zabakana. Bisi kutukotisa bubolo. Tuzi bâ mibolo mia bisambi, mia lusambulu. Tuzi bâ mibolo mia kinsuni mpe. Nzambe akosala. Okomona ba miracle. Okozwa mosala. Ni mo kwa kwizi koloka sambila kwa, kwa sambila, kwa sambila ka peleko. Ntangu zakaka zebi sala na kani gâteau zaku nkari, mpele nta nkari awe nsaka bwe. Oh, sa kwa timinu. Timinu, timinu, timinu. Tamana. Timinu tio ka tifutula kwa na ndandu ko bungu. Mikayulu mio mena naku kuta mia sarila ko. Nawe kamona bandoki. Bungu baba yi tutela ti ame bandoki be kwe. Allez, ni bandoki wo kamona. Satana. Nyata ye. Bu diata, bu diata, bu diata mpe, kuka. Oh, tata na yo, mama na yo, ye muntu azoloka yo. Tata aku na nguria aku, ni bawu. Ambe batelaka nge nsamina wo wena ko. Ka peleko, wamana siama kwaku. Wamana tantamana, mu mio mia tula tata Mampungu Mpungu wa Tulendo mu nge, nunga kwaku nunga. Bambuta banengwa. Esengeli tomiyeba. Tata mokeli atia elembo na kati na biso, na kati na moko na moko na biso. Mais kasi biso tolongaka te mpo na nini? Biso toza na bongo, oyo babengi cerveau, oyo mondele mpe aza na yango. Makila ya biso na ya bango eza ndenge moko. Bango baza na makolo mibale, biso mpe makolo mibale, maboko mibale, biso mpe maboko mibale. Mais bango soki babandi mosala balongaka, bakomaka ti na suka. Mais bon, mpo na nini biso bayindo tokokaka te? Mpo mpenza topikaka pende te. Likambo obandi yango, ekoki kosuka na nzela. Yo omoni kaka te, ah, nabanda kosambela uta kala. Ah, mombongo oyo mpe, uta nabanda kosala yango mpe, yango mpe nakomaka esika te. Yango mpe emataka mpe te. Te, bambuta banengwa. Mosala oyo oyebi, ezala na kati ya losambo. Soki oyebi ke yo oza mobuki, yo okoki kosala mosala moko na kati ya losambo mpo na kosunga baninga, sala yango. Tata Mokeli akokitisa oyo ya yo na kati ya mosala wana, na kati ya bolingo oyo ozosala wana. Batata na bamama, batele ti tuka mbandu bunzonzi. Mbo ka ngana bunzonzi bwa buta duka, bwa buta noka. Mbo beto tuta bawa. Ye tuta batula. Ngana luwili kulula neto. Ngana luwili kulula neto. Ntangu zakaka lendi wa, makutu ma ku nganda kwa ta wila. Ka kuta wila makutu ma kuna kati ko. Makutu ma ku nganda ni we. Bo batele wiri, bu pusiri ya neke, zimbakane kwaku, peleko losele wo. Bonso mpeve azonzaka ku zizonzaka. Ntama babatika, ah, saleno, ah, vunumune mama ntoto e, mvula ya mpe zifweni. Ah, vunumune mama ntoto e. Miatu wa, miatu wa. Ka tusalala keto no. Abe ka ngana ni ntangu tukelaka ya fweni ko. Peleko, ni beto saka mankuka ngo. Ka tamana wila makutu ma ku kati ma ku mpeve, ma mpeve. Bu tuwa, bu tudimba, nge bu wiri, tambikiri muna ntima. Nakisi mu ndunzi. Ndunzi ni yandi kalanda bitini, ni yandi kwizi kusonga, tia kani. Ntangu yifweni wonso basongele mitoto nzila, basongele nzila yo badama mu terite. Kuna masembo mpe, makumbi mo mpe mama tulaka. Abe ka ngana ni singasa, bizi tomo singasa, titini tio bu tifwana ne ntangu. Mbo ka tala tifwana ne ntangu. Ni beto tufweti sala. Ni beto tufweti sala. Lulendo. Ku kwena lwa zingila ko muntu ko. Lulendo ka tukwena lwa zingila ko ba mindele ko. Lulendo ka tukwena lwa zingila ko ba mindele ko. Jérusalem tomo yangalala bungu Nzambi weka mu ngi, eka Jérusalem. Ka bwabu, gata lolo tusilaki mbangi, batangi ti Jérusalem ni bawu nsi ya lusilulu, kanda ni lolo solo. Bu bamfwana bata honda, honda bata honda, menga bata tsamuna. Ka beto ni bana tusikirila. Ni bo bayilonga, batata na bamama, bambuta banengwa. Esengeli, ntango Molimo ezoloba, bapesi yo makanisi ya malamu, salela yango. Eloko okosala, okomanola nani? Ah, likambo balobi na nga. Est-ce que ngonga na yango ekoki? Soki ngonga na yango ekoki, salela yango, bambuta banengwa. E ntango okosalela yango, yo moko okomona. Okozwa eyano. Mais biso tolingi kaka, bayebisi yo likambo ya malamu, obwaki yango. Ozoyoka na matoi ya libanda, kasi ya kati te. Kasi esengeli toyoka na matoi ya kati. Matoi ya kati ni matoi ya molimo. Ntango ozoyoka, otindi yango na motema. Opesi yango na molimo, na makanisi. Molimo, ye akoya kopesa yo eyano. Ah, likambo oyo, esengeli osalela yango boye, ngonga na yango ekoki. Mais kasi biso balobi yo likambo otiki. Suka-suka, okomi komona kaka mabe ya bato. Satana, Satana yango mpe tomonaka yango te. Bango bayi kopesa biso mateya mabe. Tomonaka ba Satana. Wana mateya mabe. Mateya mabe. Satana nde yo moko. Mpo ntango okokokisa makambo wana te ya malamu oyo balobi na yo, oyo bateyi yo, suka-suka okoma komona nani? Satana. Baloki nga. Nzoka nde moloki, yo moko. Bambuta banengwa. Mia mingi batulongele milembolo mia beto. Ntiangu tuta ma dila, ntiangu mpasi zita ma tatamana ku bandombe mu Kongo. Tinzenza. Twele kangatana tinzenza, ka tina tia beto ko. Ntangu yifweni, tazibuleno meso. Tala tina tuli ko ma tini nsoni ka tutana ba tina batata na bamama. Tinzenza ka tina tia beto ko, ka tubakila ko tima ko. Tubakila ko tima ko. Batutelele ti, bu sari sumu bu lomba kwa nlemvo, tata kulemvokele sumu dikatukila. Yesu wafwila masumu meto. Bungungu, batata na bamama. Kafwila masumu meto. Disumu ni disumu. Disumu ni disumu. Bubote busiri ngolo ntete wasa disumu, kusandi disumu. Bu tisiri dio, lombele nlemvo, bakulemvokele, kadi disumu dio ka dikatukiri awu. Batata na bamama, tifwanikisanu luhana. Tata na mama mu kati dia nzo, lutomo luzolosono. Nga bu yika bwe luvilangane wo. Mikani minkono lweka kamusuna. Mama, ka mama kabwe, ka tata kabwe. Bu kele nanguna ka nti bio, mu disu dia mpwan'andi tsu, disu ditsubukiri. Disu ditsubukiri. Baneti ku lupitalu babukiri, lukeri, ka tata batsuburi disu kabwe. Ah, ka vraiment batele basila mbo ka tata nge mu disu bakutsuburi ti wo kani. Kento anu kwa we, ndemvokele bala tubutiri. Bala lubutiri. Lemvokele, longo lukeri. Ngana yandi bu kalemvokele. Nge mama, mu kati dia ntima aku, ti kufwila. Mbo sa zimbakana ti mena tsubula disu dia bakala diani. Tutu. Ngana disu dio, bo bu lombele nlemvo, kulemvokele. Disu dio mbo divutu kala? Tutu. Ka dikala ko. Bala bakwizi butuka. Batekolo bakwizi butuka. Bubu tweka na bitaletu, tweka na photo. Ni bu sa mvula nkama, de génération en génération. Photo zo bamana kuya mona kwa, tinsamu tibâ, timbangi tibâ. Mbo ka nkaka ya beto, disu dimosi kwa dia bâ nandi. Disu dia mbe nkento andi wantsubula disu, nkaka bena nkento wantsubula disu. Disumu mpe ni bo die, batata na bamama. Bawu bazaba ti, bamindele bazaba ti, bawu masumu ka batina wo mo ko. Ntiangu bata ti, twadelakaneno, bungu babakula ti ndombi wena mpeve. Beto tata Mampungu Tulendo, dimbu tia mpeve kakokisa ku beto. Mu Kongo dia wuri, ku nkanda ndombi. Yandi bo kata mona. Bantu baba, tala ka tuma wumu na nzila ko. Kani lenda mu bonga bimvwama bio bie mu ntoto miawu ko. Ni kani zaba ku bawuna ko. Bubote na toko bawuna, bubakasa nzila. Tukotese mu bitini bio bike yandi bia masumu. Bika tiyukunu kwandi. Beto mpe tukotele mo. Batata na batata ni baba ta kwelasana. Beto mpe ni mo ta kwendelela. Batata na bamama, tomiyeba. Tozonga na kati ya bokoko na biso. Tozonga na kati ya bokoko na biso, bambuta banene. Oyo mondele amemela biso, soki tola koyoka yango soni, ya mbala oyo toyoka yango soni te. Po bakosi biso ebele. Ezala na kati ya losambo. Bango bazoloba na biso nini? Soki osali lisumu, okosenga kaka bolimbisi, lisumu wana ekolongola. Yesu akufa mpo na masumu na biso. Eza lokuta, bambuta banene. Eza lokuta. Lelo okosala lisumu, osengi bolimbisi, ngeta, balimbisi yo, mais kasi lisumu wana ekolongola te. Po bango bamiyeba déjà que bango bakimaka na bango masumu te. Balingaki mpe biso mpe tobeba lokola bango. Nakopesa bino mwa ndakisa. Lelo, tata na mama boza na kati ya ndako ya libala, bobundi. Tata to mama azwi eloko na liso ya moninga, liso etoboli. Yo mama otoboli liso ya papa. Baswane mpe, pota wana mpe esili, liso wana ekeyi. Mama asengi bolimbisi, papa mpe andimi bolimbisi wana. Ata andimi bolimbisi, est-ce que mama, yo na motema na yo okobosana ti nga moto natobola liso ya mobali na nga? Okobosana yango te. Lokola okobosana yango te, lisumu wana mpe ekolongola mpe te. Suka-suka okobanda kofuta yango kaka. Mikolo nyonso oyo okomonaka liso ya papa oyo otobola. Bana na yo, mikolo oyo ni mikolo oyo, babanda kolobela likambo wana, ekolakisa ti lisumu wana ekozala nani. Yo okofuta yango, mpo na yango elongola. Bambuta banengwa, bakosa biso ebele. Tabakuleno batata na bamama. Ku tutama kwenda mpasi zazingi. Tinzenza ni tio tita kutunimba. Bintintia tatariri, ya mpe bayangase mu groupe. Mfumu yo, bu kasiri prêter serment, bu katele ti mbangi, yokila timfumu. Bu katata, Ngeni ga tadi ya Uri ga moko ma Israele. Ntangu yifweni, ni nwanisa beka ta vutu mu nwanisa. Bo bata mu nwanisa, bele vutu sa tindiku na Israele. Israele ni mataka ta gana ku bo bata mu nwanisa, bizi bavutu ku mu nwanisa. Bon. Ngana ni butoko watela. Ni mio tuta ma timukina, batata na bamama. Tala ka tukela mu tikulu, mu tusansu lweto ko. Nka mpamba mu mpamba. Ndombi mpasi kwa yisa mona. Ndombi timuka kwa tutimuka. Tantu, nunga ka tununga, mitoto mieto. Bonga ka bonga mi. Yandi kata sa nsaka ko. Yandi ni nguria mundulu kata kwenda, batata na bamama. Buna ntama banza, twasarileno ngolo, twabakuleno, ga twenina na ku tutama kwenda, bambuta banene. Buna, ka tukwendelelani mu nkukiri ka niamba. Wo batele musi Kongo. Yo yi batele ndombi. Wena ngunza. Tala ka wabakula ti ko nge wena ngunza. Ni mu zolo ta ti. Mpasi, bubu titama kwiza. Nata zi kunata. Beto babansoni twena bangunza. Biso nyonso na Kongo tuza bangunza. Ondima yango, oboya yango, oza ngunza. Tola koboya koloba yango mpe tola koyoka soni ya koloba yango, mais ntango tozotala, tomoni te te. Tozodindaka. Tozokendaka. Tozokendaka. Balobi na biso te, soki tozongi na kati ya bokoko na biso te, liwa mpe ekosila mpe te na kati na biso. Bato bakufaka kaka. Mais kasi lelo, na ndenge tokomi kokufa, ekeseni. Ekeseni. Po bango bazosala nini? Bazobebisa biso na kolia. Bazobebisa biso na mateya oyo bazopesa biso. Yo olingi ozwa mbongo. Kimosuni kaka. Kimosuni kaka. Yo olingi ozwa mbongo, oyaka. Ngai nakopesa yo mosala. Mais kasi okosala ndenge nini? Okosala libala ya papa na papa. Ntango bozosala libala wana, yeba ke yo okowumela lisusu te, okokufa. Po Tata Mokeli, ntango akela yo, nzoto na yo, ayebi ke yo oza mobali, okotambwisa yango boye. Yo oza mwasi, okotambwisa yango boye. Mais tokomi kobalola yango. Tozosala nini? Tozoloba ti Tata Mokeli, ye aza na mayele te. Biso toleki Tata Mokeli. Batata na bamama, mu kinzenza ni kio tuta kutitekela. Kinzenza bo kita kututela. Zozolo lwa bana mbipata, memi ani kuwana. Salu tini tiawu. Ka makwela ma tata na tata. Ka bo bu tasa makwela ma tata na tata, zaba ti kusira na nlamu ko. Bungu tata Mampungu bu kakuyirika. Zebi tata kabwe, zebi mama kabwe. Bankaka zeto ntieno bazaba. Ntieno beri kela. Mio mia kimbangi, mia yirika tata Mampungu Mpungu Tulendo. Bankaka zeto ni mio beri zitisaka. Mu la nature beri, ni mo beri tombelaka. Bu kazebi ti e tiye bu tibelaka, fweti tia zitisa. Tima ti tia telama tibaka, bu kakwe tia tula, tia telama. Nti wu, tata Mampungu wayirika wo. Ka me nzololo na zenga wo. Tokolo lomba ko yandi wayirika wo. Tia wuti, e bu tibelaka peleko meno muntu, e wu muntu, muntu zitisa mfweti wa zitisa, tina mfweti wa tina. Bubu mio mio turi mana mia losa. Ntiangu ta mona, bu ta bonga tima tia ngwala kuta bâ na ntisi ko. Ti, tima tia ngana ngati sarila kasarila tio, ngati salu tie nandi. Bobu kata tia yula mpe, nge ni wowo kuta kipa kwa. Ntima aku kengi makerika, ni mata nwanisa. Makerika ni mata nwanisa. Batata na bamama, ni hana turi mana losa tikulu kieto, kinzenza bu tulweti tio. Yandi vwiri kinzenza, ntiangu kata kutununga, ntiangu kata kututimuna. E bo bakatambika ku beto, tata Mampungu Mpungu Tulendo mu kwizi kutunwanisa, mu kwizi kutunwanina, bu tuta kubakarisa manima, bawu mpe, bu beka tutala, e ka titeno lwayirika. Ni timuka tukata timuka. Ni mpasi tukata mona. Tukondolo luzolo. Tutekele, tutitekele beto na beto. Bwabu ku Goma, bitini bita ma yôka kuna. Ndombi ta honda mpanani ndombi. Ndombi ta nimba mpanani ndombi. Kondo kwa luzolo lwa bantu. Bungu nsi, mina ya bakulu, mia lusansu, mibele bela na vumu dia muntu. Tubikiri mio, tulosele mio batata na bamama. Buna nta banza, kwa bwingi, tuzonzele, ika ngatu ko wena zu mu tula peleko, kwa nkunga batata na bamama tushile. Tata Mbuta Vanga ye tate. Tata Mbuta Vanga, ubalika ku Kongo tabatambula, tabatitula, bonso zimpangi zeto. Bawu mpe bantete bana kutuvalukila, e tata, tata Mbuta Vanga. Tata Mbuta Vanga, e tate. Tata Mbuta Vanga. Mu bayiza ku Kongo tabatambula, tabakitula bonso zimpangi zeto. Bawu mpe bantete bana kutukalukila, e tata, tata Mbuta Vanga. O Nzambi e, ntima wafwana lombo dia nto fweni tantamana. Una wo tatele mu nkumbu Mfumu Matsoua. E tata, siama ngolo mu nsamu ewu. E tata, siama ngolo mu nsamu ewu. Tata Mbuta Vanga, e tate. Tata Mbuta Vanga, tubayiza ku Kongo tabatambula, tabakitula bonso zimpangi zeto. Bawu mpe bantete bana kutubalukila, e tata, tata Mbuta Vanga. Tata mama ntshile na ndemvo. E ka tutokolo kutisongaka, mo kwa mwele tata. Beto bala ba Kongo, ngaka tuketi bangu mpasi. Parce que bambuta zeto basa tusongesa nzila. Bankaka nkaka zeto babele mu, me bu nitela wo, kati ka bisambili ni bawu baba. Bo babela ba bisambili. Ka batanga même verset biblique ko ni chapitre biblique mu bungu ti babingi ka bazaba wo mikanda wo. Ka tele tieno kwa, bu kwa bu luta mona lupangu lu. Sumbidi, bo kata ta ke me tibuka tia mbaki, ni bana basala kuna kata tumisa yizeno, lwatulila ko. Bakaka kata kwa mpe bavuka. Ka bena même na munamu ko. Ni bobo kata sansila bala bandi, ni bo kata sansila batanu. Tele tieno mpila luzolo lwa buna. Beto bu tazonza, kambo ye bu tataka, lusambulu mu livre luna. Tayizi baka kwandi ta kwa muna muntu na Bible. Beto kwa twe kweto tatele ke a Bible yo, ka tuna na yo salu ko. Mais bo basiri bu tomo tela beto banso na Bible. Ka ti tasandia nuko na bele saka bankaka. Bubu mu ti lusambulu mu livre walu. Batata na bamama, tawunakana wuma wo. Ni mu zolo te bu, bantu na bantu na lusansu lwawu. Bambuta za bantu luna ni luzolo babele songesaka, luta ma kondo ha kati dia beto. Bu luta ma butuka kwa même lutele ke, ah, mbe yo, yandi, tata kwa tavuka. Demi-frère. Yandi une bu kwa tuna. Ah, mbe yo famille élastique. Mu ntama bio ko bieto ko ba. Beto ngwa nkazi ya baneto. Mama leke bu ka yaya na kwa yo, wo mwana wa yaya. Vraiment muna lumbu tina. Ngwa nkazi bu ka lomba mu wina mbata. Bamina kumosi ka bamina beto ba fioti. Ah? A nge nsona. Ana wa kutela bo ke yo mpa, wo mwana wa yaya. A mio kwe bakiri mi. E ku bata wo mwana ya. Titaleno mpila luzolo lwa bu. Ka lumbu ti tuta ma lembana mu sa bo. Yo kanda kwa dia mwatu. Bo ye bu kwa. Ka mpangi na ya mpe lubutukidi tata dimosi ngudi mosi baka luta mpe zolo solo. Bon. Donc beto ntia hypocrisie ya mpila yiyi. Ambo wa tuvutu banina. Ha? Afa tata kubutidi mpe ka luta wisana ko. Ngudi kubutidi luta wisana ko. Ka ye bu tata ke yandi tata kwa tabuka. Kani, kani. Ntangu ifweni takala na manima lemvwe. Dio kwa zu, utensekele wazonzele tata, tusili nungu. Sambileno kaludilandi. Babala sambileno kaludilandi. Bala ba Kongo luzinga kulukulu kaludilandi. Babala sambileno kaludilandi. Bala ba Kongo luzinga kulukulu kaludilandi. Babala sambileno kaludilandi. Bala ba Kongo bani beto e. Kaludilandi. Babala sambileno kaludilandi. Bala ba Kongo sambileno kaludilandi. Babala sambileno kaludilandi. Bala ba Kongo bani beto e. Kaludilandi. Babala sambileno kaludilandi. Bala ba Kongo sambileno kaludilandi. Babala sambileno kaludilandi. Bala ba Kongo sambileno kaludilandi. Babala sambileno kaludilandi. Balongo, tukubamane? Ngeta. Eka batata na bamama, bonso ni hana batutelele ta tumunu dimba, ta tumunu bakula. Beto babonso ni tuna na mpeve bisi Kongo. Wo batele musi Kongo, musi Kongo wawonso ni wena mpeve. Ka mpeve manima toko ya karisi. Bungu dia nti, bisi kutulongesa bisambu bieneti, wadilila kwa makwela. Mbo mona muntu jeûne prière kata sa, kabaka makwela. Mamugana nti, mamunata kwe. Ntangu zakaka bakala kata kwe baka mpe. Tiyala kwa mpe, ndoki kwa mpe, mu meso kwa kakuhana mpe. Kupeleko nkuba kwa kakububa mpe, timuna kwa kakutimuna. Miongo kata kwe naka, mi kata kwe lombela, mia mfumfula. Bungu, bawu batunatini lusambulu lolo lutasila kiminu, mbo bata kututela. Dieu m'a dit, Nzambi bu katele, nge makwela mata kwiza kati diaku. Donc, tata Mampungu kuna kukena. Amen. Mbo kakwizi katuka kwa kuna, kakwita kwa, kakwizi zonzela kwa makwela ma nge. Ka peleko, nza ya nsuni ita kumutala. Ka tuzaba ka ko. More ti kwa président de la République. Donc, nge kuta baka makwela ko. Allez, ni diloka, diloka, ntia foso, tata président. Mais audience ni lomba ko tata président. Ntia foso meno ka nta baka makwela ko. Hana nze, hana quartier. Ntambila mama, ka ita ku nzolo, ntambila mama. Nge walunga siri. Sabe. Nge walunga siri. Tata na mama. Lusambulu ka lulwa. Lusambulu bakula mpeve, bakula mikayulu mio metula tata Mampungu Tulendo mu nge. Mikayulu mio sarila mio. I bo bu ta mia sarila. Ka mu bungu dia nge kimosi ako. Ka mu bungu dia nge kimosi ako. Bonso mbulumbulu. Militaire. Militaire ka kwena nwana ku guerre ko. Mu bungu dia yandi beni. Ame bu nta kwe nwana. Ngati na baka kwa mbongo. Kupeleko. Ngati kuni kwe sa pied. Mvwama yo kuna kutukwenda, futa baka kuma koko ni ti kunisila pied, yo kusila ngula militaire, kuzingila kufwafwa. Ka mbulumbulu militaire bu katelamaka, gata mu mpasi diena, mu mvita diena. Mais salu nti na tambula. Ngeta, sikamane, nwana ka kwe nwana. Meno, infirmier yena. Mu buka bantu bakwiza ku lupitalu. Ni nti ke kasa. Yani mbevo bo bu zita kwiza, ni ngangu ke kazangula. E bo bu kata buka, mbevo bu zita wasa, yani nsayi yokele. Tele ti, ngeta, salu tio tina tambula, nguria sala nta tia sala, batata na bamama. Ka bawu bizi kutulongesa lusambulu lo neti lwa timono kwani, lwa timoyo moyo, nga mfulu zami. Meno kwani me kwa nabaka. Batata na bamama. Ntiangu tuta mona, ka tuta kwenda ku mantwala ko. Sambila tuta sambila, ka tuta baka mvutu zina zidelakane ko. Bungu na mita lombela, i mina mita kukelela tata Mampungu Mpungu wa Tulendo, ka mita wawana ko. Bambuta banengwa. Bayi kolakisa biso losambo ya yo moko kaka. Lelo ozosala jeûne et prière mpo na libala. Ozokende komata bangomba, tata mokeli apesa yo libala. Ntango mosusu mpe, ntango okozwa mobali wana, parfois akobanda koboma yo kaka mpe lokutu na kati ya ndako. To ntango mosusu mpe ni ye moto akolia yo lisusu. Mais kasi tata mokeli atia elembo na kati na yo, ozomanola yango te, ozokoka kosalela yango te. Bambuta banengwa, Tata mokili yo akoya kolobela kaka mpo na libala na yo te. Eza lokola mokonzi ya mboka lelo aya kotala kaka likambo ya libala ya yo. Yo oza nani? Mpo na ye atelema auta kuna to azwa audience na yo, mpo na yo oza na likambo ya libala, ozozwa libala te. Bambuta banengwa, wana mateya oyo bapesa biso. Kasi soki oyebi elembo oza na yango, oyo Tata Mokeli atia na kati na yo, salela yango, okozwa eyano na yango. Bambuta banengwa, bonso mwele mbuta muntu, mbuta oyo mu kati dia kumbi, batata na bamama, mbe Jésus Christ ni Nzambi eto. Mais tate, ta zonza ni zonza. Beno mu sumba téléphone ya 80 000. Ka Bible ya 3500 ka yena naku mu kati dia nzo. Wono mul na Bible, risumuri. Ah! Ambo ka ngana, bankaka zeto bazitama babele, buzitu bwabwingi butuzi babwana, ka babele abakuluna ko. Tala biyela ko bibele, kaka tukwiza be wa nsangu ko. Tala, bwivu ko bubele, ka tumwini abo ko, bungu bubele ntama, nzo ti bindukulu basidi yasa. Kukwiza mona ko ti, muntu kizi kakota kalaba. Ka ntangu tuka tina tia kotela Bibila mu ntoto mi mia beto, tabonga kwa mia Kongo dia wuri. Tika lolo, ngana gatara beto boreka. Mitoto mia bandombe ngana bwe mi kena. Batata na bamama, tayindula tieno. Ngana Bibila reuro. Abeni mu, ni mimi tuta mona, tusingasa. Ni dina, ni mina bayirikila Bibila ro, batunatina ro. Upele ko, ni nguria lusambulu lwe mu kati dia Bibila mwawu. Batata na bamama, twayinduleno. Twayinduleno, batata na bamama. Bankaka zeto ka bira kwe simbi Bibila ko. Bibila ka ntama ko, bizidi gana mpena ti muntu ni muntu kabâ na ro Bibila. Buna bubele, ba bene kwa bampelo babele kwenda simbiki, na bo kwa bene ti ba responsable mabundu. Ka bantu bazitama babele. Mbo ka bwabwe, bu kwe tula mu bifulu biabiansoni, wo kata sambirila, ti Bibila ni wo tiena. Mpe nene mpe. Mpe nene mpe. Ngeta. Mbo ka seka na tu mpe. Ka tala ku mavanga. Tala ku mavanga. Ori ni zu dia Nzambi. Eka zu dia Nzambi, kaka dia tata Mampungu Mpungu Tulendo. Franc-maçon mpe na Bible. Ndoki mpe na Bible. Yiri. Bubu mpe, baba ta kwe suma kwela matata na batata mpe. Ba Bible mpe. Ni baba zema suma ntalu. La Sainte Bible, oyo il faut même 25 000 mbo kuya sumba, ni yo ka kwenda ti. Mbo kwila duction mpe bunkuta bukubakila. Mbo ka ku mavanga. Batata na bamama, loka lusambu lwaku. Loka lusambu lwaku. Ka biza kutulongisa lusambulu ko. Ngana beto tuka mu ntoto kwa bandombe. Ba mindele mia tukwe bwabana nani. Ma bureau ma mindele baka ma tukwe kote. Tia bureau na wo kota bureau ya mundele, Bibila buna bu kasiriri wo, photo ya Yesu buna bu kanamikini wo mu. Nkatu. Kani baba tunatina Yesu, ni baba tunatina Bibila. Bambuta banengwa, mateya oyo bapesa biso. Nayoka mateya moko. Oh, bino bato bozosomba téléphone ya 50 000, bozokoka kosomba Bible ya 3500. Yo oza na masumu. Bible eza liloba ya Nzambe. Liloba ya Nzambe, Bible. Mais bakoko na biso bango, bala kosimba Bible te. Mais totala bizaleli na bango. Na ntango wana bakuluna bazalaki te. Ata ke bandumba bazalaka, mais toya koyeba bango te. Baya koyebana mpe te. Bizaleli ya mabe ezala koyebana te, ezala komonana te. Mais wuta Bible ekota na kati ya mabele na biso, moto nyonso akoma kosimba Bible. Bizaleli nini tokoma na yango? Makambo nini ekoma koleka epai na biso bayindo, bambuta banengwa? Bakosa biso. Bible eza liloba ya Nzambe te. Franc-maçon azosimba Bible, ndoki azosimba Bible, oyo bazosala libala ya batata na batata, bazomema mpe ba Bible oyo mpenza, parfois ya 25 000. Soki omoni mpe Bible, yo moko mpe na yo moko ozokamwa. Bamosusu tozolala na yango tii na mbeto. Mais tala bizaleli. Azolala na Bible. Buna kwa bu kavumbuka, mwa nkunga mu nwa bo kata kwe kombe. Ka tala ku kalola. Sidi dia mbongo za l'église. Ka ni yandi mpe ta twarisa Bible mpe. Yoro ne ti mpe. Ya nguria dia beni ni yandi wena dio. Bu kabatikila ku Ancien Testament ti ku Nouveau Testament. Bio bimpongo kwa bi. Bio binsamu kwa bi, batata na bamama. Twabakuleno lusambulu kani nsi. Tinzenza, ni tio ti tuwunini, ti tutimuni. E bu bata kututela. Tala tuzololo twa nwanina Kongo dia Ntotela. Kongo dia Ntotela mu nza ya mvimba, batata na bamama. Wo kala kalele. Ka kwena mitoto ko, miyôkele l'Afrique centrale, mu bimvwama bia kimpeve bia kinsuni. Ka diena ko ko. Mfumu wa kataka, mundele wo ko wavutulu wa ta. Mu ntangu ya la conférence de Berlin, 1885, ku bata kaba Kongo dia Ntotela. Mu bungu dia bimvwama bamona mu Makongo ma mamole, bakabiri. Mundele wo kata ta, les capitales les plus proches du monde. Nsi kabakuri, distance yo ya 4 kilomètres kele. Nsi kabakuri, bimvwama binene, bia kinsuni bia kimpeve. Bamana baba vukana kata dia wuri, beto ka tulenda ko mu kubawuna, bakabiri dio. Bu batari kaba, bu katele, diamana, diavukana bo, nga mu nza ya mvimba, kwena mitoto milendi sa conquérir mitoto miawu mi ko. Mundele tata bawu. Batata na bamama. Ku l'Afrique, babingi banwana. Ba révolutionnaires babingi banwana mu ntangu na bamindele. Mais babingi mu kinsuni banwana. Babingi mu kinsuni banwana. Mais mu Kongo dia beto, timpeve tiatuntumuka. Baya Kimpa Vita, kabonga flèche ko kahonda muntu. Kimpeve tiasala. Bamfumu Kimbangu, kasa bonga nkakulu kasaka muntu. Kimpeve kiasala. Bamfumu Bitsua, bunzonzi bwasala, kimpeve. Batata na bamama. Mbo ka beto tubakiri mitoto miawu mi. Nge tuta bâ. Mbo tudila. Mbo dilila mpasi zaku. Mbo kota jeûne et prière. Mbo naka mongo. Mu bungu dia mpasi zaku sa baka mvutu ko mu tandu titi tukena. Tala ku bakuri aku. Kansi wayizi butukila mu Kongo. Tala ku bakuri aku. E vula vula, wamana tsala lusansu, tsere kingunza, kusa baka lusakumunu ko. Mu ntandu titi tukena. Bambuta banene. Toyeba. Balobi te mabele ya Kongo, Kongo dia Ntotela, l'Angola, RDC, Congo Mfwa. Soki ezalaka ya kosangana, eza ata na mabele moko te na mokili oyo ekoki koleka mabele oyo na bomengo ya molimo, na bomengo ya mosuni. Bambuta banene. Mais mondele lokola ayebaka, akaboli Royaume Kongo, Kongo dia Ntotela. Mpo na makasi wana esangana te. Soki totali, ebele babundaka mpo na bayindo. Mais kasi, bitumba ya molimo eza nde na Kongo dia Ntotela. Ya Kimpa Vita aboma moto te, kasi abunda bitumba ya molimo. Mfumu Kimbangu aboma moto te, abunda bitumba ya molimo. Mfumu Bitsua abunda bitumba ya molimo, na kati ya maloba azolobaka, mondele azolenga. Mais kasi yo, oyo oza na kati ya mabele oyo, soki ozolela kaka mpasi na yo, okozwa eyano te. Soki okolela kaka mpo na mpasi na yo moko, okozwa eyano te. Soki okobanda kofingaka kingunza, yo okozwa losako te, bambuta banengwa. Soki na kala ezalaka ya kobombama, kasi ya mbala oyo ekomi na penzele. Po mpasi oyo ezoyela biso eza nde na ntina wana. Tozonga na kati ya bokoko na biso, batata na bamama, twakaleno mu lusansu. Bo mwele mbuta Ngawa, mvita ngolo ye. Kongo dia Mbumba diamana bâ mu mvita, beto bana, bungu tinama tia Kongo dia Ntotela. Bungu tinama tia Kongo dia Ntotela. Lembo wamana kuvimba, nta banza nitu yayansoni ka ya beni. Lembo wa koko wamana kuvimba, nitu yayansoni ka ya bela. Ntu wamana kutatika, tinama kwa tio ti batele tia nama mu nitu, ni nitu yayansoni. Buna tabeno mu beto kibeni, batata na bamama, twatomeno kutibakula, ngati twanungeno mu mvita yi twena yo, twakaseno Kongo dia Ntotela. Ni wo bata kutudingila, Ngati bo banwana mvita, bo batimuka bizingu, bizi bakutubakisa, bizi basala, ngati tabeno mu kimpwanza kia makieleka, buna batata na bamama, tusileno lemvo. Tutondele. Nzuki moko yela mwanga se yelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Nzuki moko yela mwanga se yelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Yela mwanga se yelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Nzuki moko yela mwanga se yelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Tutu bingula bu yelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Nzuki moko yela mwanga se yelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Nzuki moko yela mwanga se yelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Balongo, tukubamane. Ngeta. Eka batata na bamama, nta banza mamungi twele, buna dia nguri, tasikameno, takubameno, buna nta banza tasiameno, nsamusunu batama kutulomba tasiameno, luwilukulu batama kutulomba, momo bata kutulonga ma mabote ma nungunu, taweno mo mu ngwilu za kimpeve. Ngati lulendo lwabâ mu beto, lulendo lweneto kwa. Ka twena ti ka tusiamaka ko, twena ti momo batulonga ma mabote, ka tutomo ma wila mu ngwilu za kimpeve ko, ntiangu tubabalanga, kansi nsamusunu, luwilukulu, ni lulendo lwawu lwayala mu beto, mu Kongo diadionsoni, Katiopa diadionsoni, ngati twele ku mantwala buna butabo tunu mansa kute nkasukulu. Etia. Eka buna mbongi, mu kutusansumuna mamo madelakane, buna yi ni ntangu tukahana zu ku mfumu, buna mfumu zu kwa beno. Babo tukubamane. Ngeta. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu ti. Tia. Ingeta nzina Malanda Mandebeka. Mwe Kwimba, mwana Ndamba, ntekololo kwa bisi Kawunga, ntekolo mpe kwa bisi Mbembe. Mu kumira mina, ni mbote mbote zeno, e batata mama. Kwambila kwambila dieno, e. Yenge yenge kieno, e. Ingeta, mbiri mbiri makanda pio. Mbiri mbiri makanda pio. Mafula yi. Mafula yi. Uba una. Uba una. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Nga mwana nkombo. Lukaya ludiangula nkombo. Ludia mwana nkombo. Ingeta. Bena Kongo, mu nzila Kongo. Nkembo. Mika mia mbwa. Mitungila kimosi, milamba kimosi. Ingeta. Mpeve kumira mina. Katutekelandi, katulandilandi, ka bwebe buteleke. Mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Lunungu. Lemba. Ingeta, makela mulongo, bisi mulongo, manyongo mulongo. Mvumbukulu nkulukulu ntomono yatemuka mu nza ya mvimba. Yatemuka mu nza ya mvimba. Ina mbote kabana muna kabana. Kabana muna. Kabana. Ija kakomoka vaika mbote. Temuka muna. Temuka. Ingeta, ni buna bwenena. Tati sika keno, tati kumbisa keno. Mvumbu mbi tilondi mu ngayo, eh? Ngeta. Tutomolo tona tuyangalele ka tuvula kwenda mwa mulamula ko bunzonzi bwele kwa mu bitini biabionsono, ka mu kwe sika masekwa. Tala batele ti nsamusunu. Batele ti luwilikulu vo lunungu. Anti tuwilikila. Bwe tusiaminina. Lendo bwe lwena, lulendo mu beto. Kumira mina ni ntwarisi eto. Batutelele ga mazuzi, na ntangu zazonsono, ntwarisi mosi kwa yena eto ni kumira mina. Kanga na nge mu kumira mina wena, mbi nge yivutu dukila mu ke. Nkangu wo babansoni mu kumira mina benena. Mbi bo yivutu bela kati diawu, mitieno ni mio misikamasaka bantu. Muntu na muntu wena na luzabu lwa mbele, bonso basaka règlement intérieur. Bonso basaka constitution. Gata dio dieneti, dia bazololo bantu bavwidi gata dio beko gata ko. Constitution vumina bavumina. Vo batikila ko yandi wa ntete nate wa ma, c'est-à-dire le chef de l'État nate le dernier citoyen. Tala constitution, gata dia bazololo. Constitution vumina bavumina. Wala mana vumina constitution, ntia samu vutukulu mwisa mpasi. Tala ka banzenza ko bakwizi kuludinga, mpaka. Ku bena bena ka luvuta nwana ko, nuba mu kati dia kanda. Bungu bena bansoni mitieno mimosi mita kulutwarisa. Mia mibote mia luzebi mi lufweti sarila, muna muntu lusala ko mia sarila. Mia mibi mia luzebi mi lufweti nwanisa, muna muntu nwanisa mpe ka ko mia nwanisa. Buna mbi bo yikotela kati dieno. Bo lugambanana, bo lubakana, bo lunwanina, ka bubwa ko. Ka wayanaka mitieno, nlemvo, mbakana ni wo zikotelaka. Bantu kayanaka mitieno, ni wo banwaninaka. Mbo ta zolo songela, mangene, na mbo kabrere, bunga lusika mu luwawanu. Ka tala bena bansoni luzebi si mutieno bu wutela, kuna muntu vutukizi kwa wanwanisa. Buna nze, nga tsi zimbakene nti mutele, tiombele, yani bena, yani bekere kama ngambo. Parce que ka buta kwenda kanu si diata. E ka buta mona ko ti feu rouge ko. Itcha! Ni ta landa. Ngeta. Buna ka buta, ye ka tala ti mwinda feu rouge ko kwe. Yari beni zebi ti feu rouge kangama ba. Kangama ka mpeka, ndunzi ka basi ki ti bali kuzi tiona feu. Ka nimba ka beni nembo, ka buta mona ko ti feu vert ko. Nti, ni mwendo, keri. Papu mukini bungu mitieno miaka, zebi. Batuzonzele ti Bibila. Bu lumba na Bibila kwenda na bunsungu. Kati tantu aku, ka butieleka. Ngeta. Me malanda bubu nsiri bu. Misamu mio mi nilongesaka. Ni mi buma mu ndunzani mi nilonga ku beno kumira mina. Mvilukulu. Mbongo bu sa katuka mu kanda diaku ni mavanga malembolo delakana tama sarila. Bisi kanda diaku biziri ko meno. Mboko meno kuswekele. Mboko meno kuyikiri ngolo. Na mana kusweka, tazaba ti mebeni mpe disu ku nsalu, kaya. Yoyo batele mfumu. Musamu wuyayane ha kati diandi. Komono yika ngolo mu mambi. Yandi beni mfumu wena wa mu mbi. Mfumu walembolo zola mavanga ma mabi. Ha kati dia yandi mbi na katambulaka yo. Kola kalembo kusempleka meso ma bantu. Mbo kakunwana, lukwe tulaka beno bolo nguria yirika kaku yirika. Mionso misamu meta fwisa nsoni. A mavanga mata yirika nge nsoni za meno. Mbo kaboni bwe. Ntia basaka ti mfumu siri muntu ku boloko. Peleko siri ka buka poste bena nani mukaturi. Bungu nsoni kata kumu fwisa. Tatala bantu kakwe sari kinabo. Yandi mfumu ka kata moneka mbi. Ntia balanda mama. Ka tala mfumu geni nzila, tazaba ti tiota fi tiota, mu mbizi fiena. Meri ta landa. Ngeta. Bon, ka tia tala tieno kweno, ka ti tantu aku kalubuka na lwenga, na bakula bunzonzo ka bo bulusiri. Nani wayiza mu 1482? Ambe mundele, Portugais wayiza, bakula mitoto mia bandombi. Ka bwa wa ko? Ngeta. Wizi bwana bandombi. Wizi bakula mieri ko. Bu kapele ko mbikululu za toko titekela. Mbikululu za titekela. Bwela mwanda. Bu kabikula. Bantu bata kwiza ko. Mikanda mi nawu ka mina ntinsa ko. Na beka. Nsamu mita ma kwiza nawu. Mia mibote mi nawu, ka mia mibi mi nawu, miyokele mpe ni mia mibi, twaseno ma yela. Bwela mwanda miaka bikula. Basusu mu kampe mundele mpe utuliri. Ni hana nkunga lutenge. Bu lwayiza ko beto ta kulutambula. Ta lutitula bonso zimpangi zeto. Kansi mavanga luka vutu kutu yirika. Tulubweni tulusongele bitini na bitini. Bazebi ti bantu basambila, basambila. Bele vutu kari. Bele bonga lusambulu. Bayiza na lusambulu muna ntangu muna bandombi. Ngatu ba Chinois baye bonga. Ngatu ba Indien baye bonga. Bele bonga bantu bawu biziri na lusambulu. Wo ge missionnaire, ni ge colon. Enfin, ni ge bantu bawu. Ni ko kabiri kwe sala. Ntangu tuta te bo. Nge musamu wele, nge me nzele bonga muntu toko ta sala kuna katele, mi mibote nzele mona. Meno nzele kubonga ni kuneti. Nge mu lutumu lwa meno wena. Bon, nge ni mavanga, nge unzele bonga mu bonga ni mavanga mabita ma yirika matalu mu zulu me. Mo nukutala kwa bo. Ambo ka bawu bayiza na lusambulu. Peleko bonga bele babonga baba mu timbangi tia bumpungu. Bwe balembolo kabikisila esclavage yina na colonisation yina. Bungu bawu ni bantu ba luzolo. Bizi kululonga nguria kimpeve. Bakolo ba nsi balembo vilula muna ntangu muna. Ka baba vudi mitotani, baka bata vutu mwesa nguria mpasi. Bo mbo ka kumweti, mpasi bu ziyokele akani. Nifundikila bu nsana fuka, bu nzidi ka mutu, kansi ka kuna bu légitime défense. Bungu masumu tudi tinaka. Wele fungula masumu, nsiri, miriseke mundele ngwindiri ki mutu, kabuka bweniki, nzele fungula disumu dina. Mwana lo mutaka ka kuvuta ndi karla, mwome na musumu. Wele tela commissaire tala yandu, muntu wiziri ntukuna goni, wizi fungula, e kuneke, kaba, vutulu ko funda. Ninga wizi na lusambulu. E lo ta sela timini no nguria lusambulu. Beno bantu na ntongwa. Tala nguria lusambulu luli nawu, nga esclavage ka ya bâ ko. Tala nguria lusambulu na nga colonisation ka ya bela mu mpila ya wuyina ko. Kani bantu bikandi na ngoko ni zenga uta kwe zenga, munga tusira mu kwizo. Mio te baka sela ko ni gonda bata ko gonda, mitunu zenga bata ko zenga. Ka lusambulu lwiziri nawu. Lusambulu mio batumaka. Lo ni luzolo kusambula menga ma bantu. Kani mio luta sila timinu. Beno bantu, ka nzila luvutu kwe ziri. Mwa benga tikulu lo kata tomba. Beno bantu, ntongo zena no ziyindulaka, mpeve zena no zibakulaka, mwendo buna wa nsa musamu. Ame samu balanda ndandu babakilaka. Ma nge ta tuka muna tuka beno nsa ndandu luta baka. Kani yima ko ni mwendo buna kalu kwenda. Bo mimpata baba desene mio. Bu luta mio fundikila nsi mita kulugana. Bata sisa mipepe ana nzo za étage. Mimpata miami, ko bata kona, neta bata be neta. Bu bakaka bata wiri ka, nzo ka ya wiri, tsuko pamuka fwiri. Pesela pe ya sekela ko. Mamba ka bita tutukina nisi. Bakula luzingu. Bata kwa? Bakula luzingu, bankaka zeto, mu luyalanga no bilitanga. Kona watangila tata Mampungu mu mukanda ku mu Bibila ko. Kona watangila tata Mampungu mu tio tisonekene mpangi aku muntu. Mo mabanza ma yandi kasonekene. Mbo mabanza ma ngena ma yandi mpila mosi mena. Mbo bidimbu na mikanda ma ngena ma yandi mpila mosi mena. Nge buna bu bakula ndo buna tela. Mbikulu ze ko zikoka, ka kuna dibundu kuna babikulu. Kuna dibundu babikulu. Peleko anglais yina bikulu kuna mu anglais. Nge mu lari ko bikuri, mu lari. Ka mazu mamosi kwa lu, mbikulu zimosi kwa lu dukusi mazu ka ma yandi. Ni mu zo tâ ti ka lubele ka, wuma ka, mosi ko kona muntu kopele kwe, mpanandi ko. Bumina mu bumina ntiaka dukusi wo. Ni mu zo tâ ti yo nguria mpeve yi zonzele. Mpeve wele zonza ku anglais, wele zonza ku lari, wele zonza ku mbosi, wele zonza ka nsa kuma, zulu ninga muna, ninga yo ni mpeve. Muna zuzu, wele lwengese. Ka nge mu anglais kwa bazonzele, te ku kwa nge, lolo kwa bazonzele mu anglais ndio kata kwe banguri, nlanda kata kwe landi. Bana mayela. A Bible, mu nsa zuba tokora tsonekene. Mu latin, bangula ka bivutu dia, bangula. Ma kuna bangula nguria misamu katele. Me mukanda kwa natsoneka ntuma mama, musisi mu CM2 nziri. Saki za madezo kiri bwana kiri tekaka. Ka mu karsa mpata, me mu CM2 nzina. Natsoneka mukanda mama kata kwe zonza mu lari me natsoneka mu mputu. Sabu mene mu nziri mu CM2. Madezo batambika, mu kukata, matukiri, ntekele mama, me amiso kata kwe zonza mu lari me nze bangulu mu lumputu. Mwana wa mu CM2. Mukanda una bo kweta kuna. Nkanda bo kweta kuna. Ntangu zakaka bo lubwana. Ko la Bible a dit. Nge kuna wabangula, watsoneka mina wabangula mio. Nge ila mana nge inase. Ame samu ku ntelo na ku ngwilu. Badi ka bunzonzi bubele kaka. Yandi bu katama zonza, twele ku mpaka. Nta ya ku Pointe-Noire nta mona. Nta ya Bitwizi mona. Nta ya Muzingu mona, mba mu za tatu ni sola. Mbo nga tani zonzele ka ya Bitwizi katele. Ale nga moni ya ku Pointe-Noire. Ya quartier. Me ta landa. Mu Bible me kani bo me bwana. A Gomorrhe na Sodome, nsa nsamu bayokela. Kwa mu Bible me. Nsa nsamu bayokela disumu dia basala ngolo ku Gomorrhe na Sodome dedile. Tala ngolo butieleka. Makwela ma tata na tata na mama na mama. Homosexualité ni ya bayokela Gomorrhe na Sodome. Bo bubu ni bi bata vutu kari. Ka ba kumuna ntangu na masumu bayoka. Ka bu ni bi bata vutu kari se pene pene tambuli. Ka mu Bible bina. Beno bantu basungama, balutele nguria misamu ni malu kwe banza ka nsabi ma biawu. Kam, ka luta mpe vuka ko. Depuis cela, parce que christianiste tel mo tshigelo. Dila ka mpele kwe diri, yawu na ka mpele kwe yawu. Gelo na christianiste, parce que catholique, ti protestant. Gelo na. Nsa misamu luyirika ka mu makanda na mu ntieno, mu matu mu lusambulu kwendaka, ku catholique na ku protestant. Lukwe sweka masumu. Lukwe sweka mbi zeno. Ha? Ta beno bantu bena butieleka. Beta landa? Ngeta. Mu la nature batangila, me muntu asungamana bari, nsikalele ku ngana. Ndingiri bina bika ku ngana, me mu kusungamana bana toko tanga Bible. Katu. Beno bantu. A muntu katsonekene. Me mpe ntongo zena ni zibanzaka. Mina me katsonekene na mini baka meni delakasa nzeka, delakasa. Lusambulu ka lubaka mu nkanda ko. Me bita kwa? Lusambulu ka lubaka mu ntima ko. Lusambulu mio mita sa vivre, ni mio lombela. Mio mita kutula ni mio talamana. Ka kuna bantu bole kwa ntoto nti. Tala 9 milliards. Tala combien de milliards twe mu le monde. Muna muntu na titini tiandi. Muna muntu na titini tiandi. Me bita landa. Ndio kwa mana katuka. Ka isila 9 milliards ko. Wuka mu mukono. Chiffre zisobele. Bu lwe mu kanda. Tala beno ba 300 ba mu kanda. Mosi ka mana fwa ka ta compter 300 ko. Yaka soustraction. Wo kuzi butuka, wo ka kwa mpe wa, kaka mbo bata ti nga tuka lutangu lu kaba kaka ba, katuka. Muntu yandi kaka kwa ba. Me ta landa. Muntu yandi kaka kwa baka, ka misamu, ka mibako, mi tubundanaka, tubelaka ki twari. Bonso bu twiziri muna muntu kuma katuka. Ni sa kati famille mosi twena, twiziri kusambila. Ka muna muntu na timbangi tiandi. Ntangu zakaka lweziri mu famille, mu famille lwele sambilila. Mata yula nsa malongi balongele kuna kwa katani zaba ko. Buna ba miyokele kwa katani bako. Ka beno nsini lusi katuka ku nzo, nzila mosi. Lusiri sambila mpe kintwari. Lukeri mpe kuna nzila ka butu yulasana, ka luna onde zimosi. Nsi bisiri. Bungu muna muntu na mpila andi kabakulilaka. Muna muntu na ndunzi andi, ndunzi ya bantu bole ka yina ko. Banza mapasa ka babaka ndunzi mosi ko. Tata na mama nitu ka babutaka mu ntima ko. Buna, tala ti, bawu nguria. Ala zo tomo tela nga bu tama zonza nga katolike kenge. Na ba protestant nga ba wuri mana kanga nsungula mu Kinshasa, nga ba wuri mana kanga. Mais c'est que beno bandombe, bazengo makaluna. Bangura bazengo makala, ngura ntele, ntele na lemvo. Ngeta, ngeta. Me wuma na bele mazono. Na toko nsangu tata dila difwiri. Ditala, dijana, ntele makamba kira ntangu. Mazono tako ba, na yandi wavwiri tata dila difwiri. Aka me kunsiri mama mpe crise kasiri kuna. Crise kasiri kuna. Buku lupitalu ni ambuka, en tout cas, ata onso batata raka ni bona, banga ngati, mabanza kama, matata. 40 ans de mariage basiri. Ka mama yo. Ah, mama wuni mwana tata ti, aka mi nseme ka mi tukwe yirikeke. Bina biabiansoni, ya sumba na sumba kasumbiri. A beto mu lusansu lwa beto, bakala kamana fwa nsi basaka. Nsuki bakatula. Nzala bakatula, bantu bole mana katula, sûreté bu vutu mena, ni muntu kabela. Justice bakala yandi, mu lusansu lweto ni bo mibela. Mama tele ti, ka lunkatula nsuki ko na hana kwa mbongo. Ka lunkatula nzaka ko ti sa biabiansoni ko na hana kwa mbongo. Ah, muntu lusiri mvula makuma ya 40 ans de mariage. Tidimbu ti mu lusansu lweto, beto bisi Kongo ni bo tusaka, ka ba bo ti église. Tumana kundande, ku église awu bawu ka, ça c'est les coutumes ka bibaka ko. Eka ka wena musamu ko. Eka te tawa yirika, bu siri crise mpasi tabwa. Landa mi kata landa. Ntsaba lutele bawu lusansu lwawu lwakaka lwena nawu. Beno timbangi tia constitution beno yeneno. Mu constitution beno mitieno mie ko lwa vota. Mona règlement intérieur ni tusalaka nge tele ti mieka mita ku tala ko woka ku l'opposition. Tata wa yirika. Bu mpasi zeka nandi. Bu mpasi zeka nandi. Lusansu lweto bu lutaka. Yani kam. Diambu tala bakanda dia mayeza, eh? Bu bakana mbongo, bazengomokene kwawu ka basaka ni tima. Nga nguria makanda ma bantu ba batimbaka. Nguria mona mona. Ta beno nguria, bantu bakelaka lusansu. Ntangu tata ti, lusansu lwa beno beno, lweno lulendo lweno, ka lutala tumamana ko. Awa batomo tala lele nsompa ka wutomenaka ma tinu ko. Bungu butomo tina babwingi lele wuko kuzwa ku, wuka. Yandi wule mu compétition. Teti me tina ni tina. Me ba tina ka kupi yego. Ka me kina na mulele ko ni tina. Mabonga kwa wamena. Ka bu tatela nge bu tayela, yandi kamana kota mu ntamana. Me kani mona suka ntinisa. Nze bonga lela ni tia vutu tina, ngati me na baka. Eka me ni kubongela nge tina vutu tina ka. Kobela, we mendi bonga mulela, ntsetsina matsini mwa baka kupu. Mpene kwa belo kwene mulele, me ngana ndelana, ngana mpene kudioka ko. Mbo tuku maduka. Allez, me, uka disqualifier, meno kambakiri ako. Mete nendele. Ni mu zolo tayi. Mialu ta wa, mialu ta mona. Ka ku politique ko tukwenda. Me muna butukila mu Kongo. Bo bagonda ba, me mpe gonda ka bangonda. Kani sa tambula lâcheté na défaite ko. Beno, ambo ka bo ni sa bo me poste ani. Ambo bo ni sa bo me mbongo, buna ni bo ni sa. Mwendo kwenda nazo, poste mfofane. Ambele ni sa ti diri mbongo bungu lumbu ti ntia ufwa. Ambo ngati mienu nguria misère ta yirika. Allez, no mona, mu 75 ans, futi, keti fwaka na ngolo zaku zazo na bunkete. Bakutusa 90 ans ngati wayebela tuvi. Bungu wavanga meko wa, wayirika mabi, ni bamba, kamu, mbo weyi ku, ngati kubika ni fwa. Ni ba uka ba mu, nsi mu ka tuvi nguria yobela, yobela tu. Mbo tomo zaba lomba lufwa ka luta vutu kwiza ko, bungu ni bo dinga ba mu ntoto ti muntu wateka bantu, wadia mbongo, ngati nge wabâ kwa mu ntoto, nsimu, tia tumu maba. Eka kuta banza, ambe bia biso buri mana kanga. Bulola mo, bulola mo, bulola mo, woke mora kansa tima mwamu. Beno na mayela meno. Bunsungu ni tima ti yoke. Bunene bwa munene, bunene bwa ki ngungu. Kani lusambulu kwa lu. Meno bu nzena ngunza, kani sasa nsangi mu kingunza. Meta wa? Bu nzena bula mananga, kani sasa nsangi mu lusambulu lwa wulu ko. Nde ni lwata tinkuti tia nti sariri muntu ni muntu. Bia mpamba mpamba. Nga lusansu lwani lwa menga kani sa lwa soba ko. Kuntambula, kunkala, ka nzena kuna ko. Buna bu ni bakula ni buna ni sila. Kâ nge lusansu lwaku lukula miele mia bantu, nsoni ta tina, wo bampele baba kuna, wo ba lusambulu baba kuna, me mpe nasaka babu saka, bawu, zinsoni zina. Abe mayele wo ti buyumbu, wo ti buzengi, wo ti buzoba bwena. Bon, bo lo banga bungu ntia mona nsoni, bawu ni bo basaka, me mpe nzena monike, nge ni nti kwa ta baka. Beno bantu, beno bantu. Lusambulu lwa nge nsoni wakatala tina meso ma bantu, wakana kwa sa bonso busaka bawu. Kâ bawu lusansu lwawu bata kumbisa. Nge kwa dinga walanda bonso bawu. Kâ yetana ta vutu kwe yetana. Tala ngunza bata ba nguria ngunza. Tala bula mananga bata ba nguria bula mananga. Ku bandi disu ku nsalu kaya. Wo wa buteleka ngunza kwa nzo bula mananga kwa ka bula mananga kumina mipata ko, e kune kwe mipata. Me mpasi mpata nzena bonga, ka ngunza kwa nzena. Kani! Ngunza bapele ku baku, ngunza ko. Tati me mipata mena izela, nda sala mipata miaku. Bungu mipata ka mina mu bungunza ko. Tia bika mipata kuna. Ambe ba mia batele kwe kune. À César ce qui est à César. À Dieu ce qui est à Dieu. Quand même, bota kalu kana bonge ko l'or et l'argent appartient à Dieu. No ka basila ngolo. Ka César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu, ka bata kamio ko. Mama longe bagana kamo. Eka kopo mo ifwa. Tabeno nguria bisambiri bia kunseke nza mutima. Ka luwiri, eh? Me botela mana dioka ko ntu baka beto batanu nguria sambila tusambila. Butieleka ni butieleka. Disu ku nsalu kaya, kani. Kani boka buta zonza. Kutandi mata mata. Mio mita mona mivukila bantu ni mio dukisa. Kuzonza ni mu nsayi, zonza ngati bantu nsayi ya ba baka. Nkatu. Me ba nzena mana kubakula wonso me mbita yirika. Nto kutembela mayizi eti bika misamu mita yirika. Bu tunana, nukusempelekele. Me ntukala kutela ka ndeko bika mavanga mo mata sarila ka mama na mama bote ko. Bu tunana sempeleka ni ku sempeleka. Ngati wabâ mu bu. Buna kisambiri kasweka ka tima tia ti biko. Ka mayela kwa kasaka, ka bo kani natina mu kangu. Ka bo kani tubisila mu kangu wana ka delakani. Ga mbongi, batele ti wa mbote ka be ko. Wa mubi ka be, babansoni ba be ko. Kaka wena ko ti, ni mbi yo bata hana ngolo, peleko ta sansa kani wa mubi, ni longa beka ko kumu longe, ngati ka katuka muna mbi muna. Ka bwa wa ko. Vula vula kingunza kiawuki. Bangunza tasungameno. Sambila kuta sambila kuta baka kani tima ku bungu ka tuta sambila nguria kingunza ko. Tabeno nguria bantu ba bangunza. Ka tuguna nani na ka tuguna ndi bantu. Muntu kasimukina masumu ma yandi kibeni. Kâ nga bu zebi mayela maku makaka ni bantu ta twala kasa balembolo zaba. Tana ta ku mpuku munu zaba ti demara dinene naku. Tala ngunza watâ ti meno ngunza. Kuna ku ngunza ko, ta ti mbangi tina tie naku. Tala nganga mpori, ta ti me nganga mpori ngati bakulanzila mu ti nganga mpori. Tala magicien, ta ti meno magicien ngati bakulanzila mu ti magie maku. Ka kwiza ndo ta ti, o meno ngunza, ka ku ntia kati beka kwa ta kwe. So, ka bubonsi ako. Zonzela mu bungunza, ka kubonga ni ya kinzenza kwizi watela mu bungunza, kuta yirika tima ko. Ta ti, me ngunza, ka mi nta kulutela, kwa ka kwa nzila mia bonga, ngati mia lulanda, mia luzolo, bungu yela meso manko pika bako yiki. Ka kusweka andi, kusweka kusila mu timbangi tia makedika ko. Ka isila mpeve ya nlongo ko. Mpeve ya nlongo mu nitu ya velela. Tuta landa? Tabeno nguria bisambiri. Mpungu teno nguria bisambiri bena nani. Bu tala mpasi ta mona sala bandombi, kuma ti batele. Mateka beno na kulusalaka mo. Ka lwele matita mu vutu konda sala beno na beno. Bantu balunga, ntu me lunga meneno. Kampe ko bia sa kusisala tata akwa, utuntumuka mu tambikiri tio. Ka bio, tala ti minu tasa mu kwe bia bonga ka ntia kuma wele kota mpe na mfuka. Ngati kuzi wa nimba, kwa nako. Ta vutu kuntala ka meri yirika, bungu mbiena ila, yalu yuku mu yirika, yirika eno kweno ka una nsamu ko. Ka bu tieleka mpe ka tusa ba ko. Tala tina biri ko batini mu dukisa bu, nguria duka boka, duka. Wo sungama, sungama, no, no, sungama, me mu tari. Bungu mpasi ziyoke. Mpasi ziyoke. Mialu tatu mu muna beni beni mia penzengele. Ka mu bungu dia nge mu mosi wena ku nkangu bantu wafuka. Ngati weni tia kuma ngati wa babwe. Yandi kutaba ganda ge kasuki na ge kabela. Kanda pele naku, nge bu kwenda kanda lo sala di, sala. Bwe di sala monekene mavanga mo masiri, nge. Tayinduleno. Nge tintieto kati naku na timfunia. Bwela tela mentero yakaka. Kansi na mpe kuna ko. Ambe beto nsoni, bu ta konda mambombo nsuku nsi. Wakula fwa fioti, fwa. Me bu ndomolo kwirika diambu, bu kunakina mutima kundila makela. Deke. Seka be musibo ko we. Walombo fungula, mantima mu nkanda, ha? Fungula. Kani bisiko ti bena ko. Diambu ti mbia ba mpeve, mbia mbeta nsi. Ka tala nguria mpeve yina, nguria mona mona. Mama wa ndombe. Nguria mona mona. Buna, luzingu lwaku nge beni. Bu lwe mu kanda, zaba mu zisa mitieno mia mu kanda. Bu lwe mu timvuka, zaba mu zisa mitieno mia timvuka. Bu gwe ku makwela, zaba mu zisa mitieno mia ku makwela. Mboko mia mana yana, tata mbo kazaba ka mbo kayirikila mia kati dia. Ka nge beni kuna na nzisa mitieno ko. Ka kwenda ku misamu mia nge mie beka ku mantwala mantwala. Waka nani mpirikisi. Waka nani disu ku ntalu, kaya. Nge beni bunsungu kani, ka bunsungu ta kwe lombi. Ni nge bu kwiza kalala. Twa beno bantu. Wani mutela ka nzele ka ngane ke tukani mwa pasa, kani wa simwa kwa. Ani ntoto mo usungama. Mu bunu kwe banzi me malanda. Bantu mo basungama. Nguria samu ta kulutela. Da mo tika nzeba ka bo mbela kuna ngatu kunakana katu kwe, kunakana. Nga mbubu ni banzila, ka ngane zi kwa simwa na sanza, na twarisa mu ntoto wawansoni. Mo bantu. Bo ketisa kabila momo. Bayela busungama ndambu. Nsaka ntama nda za tuka. Kuta vumina mpangi'aku muntu ko mu bungu dia bibi sari mpangi'aku. Hein? Nge bwa butuka, kwa butuka naku, mu moyo mama aku. Nsa bima biza naku batukiri moyo mama aku. Babona bata kusa tu mfuna na ti, nsete ko mpangi'aku muntu. Ka bu tabe sila tinti bantu tumfuna tintete nge mpe sisa kwa sabia, sisa. Mu kala ku mpe nena kwa bakuzi wa nenena. Kuta yindula ko. Kuta yindula ko. Tole tsono ku mukunzi ngwa ke wantama. Afrique Bernard. Buko kanze ko. Basiri ko pana nzila mpe za delete. A bantu bazikila ko. Ano bakuzikila kwa mu marbre. Cercueil ya marbre bakuzikiri. Batungiri caveau ya marbre. Nsukunu bula ka bakwa bula teka bateka ko bantu batunga nzo. Ka mwela aku tala wasungama. Mwela aku wele mu tembo. Ti kumuna bantu tia ti mbote. Mwela aku Nkembo somo bitini biabiansoni bia bibote. Nitu yi mu ntoto, ka nyana batâ ti ntoto, ntoto mia diamina. Parce que mu ntoto kwa kala, zimbakane, après 200 ans, kuta zaba ko ti muntu wazika. Ntangu zakaka bu tala bu sungamana, vo recherche archéologique basidi koko, matu bele bwana, ça qui date de 2000 ans. Bigisi bele bwana, ye be ça date de 2000 ans. A bele mpe ni kwa lukwe. Wo, recherche archéologue, tiakakana wa koko, wo, drap yina ya bazinga Jésus, ya bayele mona. Beno ntume lunga meneno. Bon, tissu yo ko yetu, ka muntu kwa sala. Bon, na ko kwa sala tissu, tissu ya sa 2000 ans. Allez, beno ni kwikila ta kwikila ninge. Bakoko lukuni mwino munge ngula bakuna, wena meso. Ni tambula lukwe tambula. Ka nge ntu wena ku banza, ka ntongo zina ku nkuma ti batêle ka. Ntu be, ntofi batêle Mangala. Bongo. Bongo. Eka nguria bongo. Nguria ntongo zena ku, na nguria mpeve yena ku, sa bata kutêla kula zaba kuti, wuko na usungama ko, na ba usungama ko. Si wasungama ko. Balukuna beno mpe lu tambuli. Bawu mipata mia bungu, mipata bawu basala mio. Mipata ngati vinzuki mie yende, tabi bayirika binsamu bikwe zunga ne mipata. Allez, nge mpata bu kumanga, muti mosi, bilumbu biole, zulu na ntoto bibatane. Bantu kuta vutu mona kani kisalu ko, bunsunga busala naku kisalu ko, bungu mpata kukondele bilumbu biole. Ka zimbakana ti mpata muntu kwa wasala. Oh, l'or et l'argent appartiennent à Dieu. Na kutêla bo ti monnaie kasala. Nsa monnaie kasala tata Mampungu, yika kana ko beno bantu. Ye. Meme nta kululonga, ka lutanti bubu nta temena bu nta semeni bubu sa. Nge bu bonga sila mu mpila aku. Ka lwiri? Meme gabarit ye nani, na mana longa, na mana zonza bubu ti bwena gabarit ani bu ni zonzela. Nge bu wa nkufi, bongele mu bobo wena nkufi. Bu wa mula, bongele mu bobo wa munene. Mimi nta longa, bongele mu bobo wena nge beni. Me ta landa. Nge bu wa nkufi mona tati, me bu bonso tata Malanda, mfumu Malanda. Me beno, kusa bana gabarit ya me kutala nkufi kwa wena. Bongela muntu tini tio tia wenina, nge, ni muna landila bunzonzi bwaku, na misamu miaku. Lufokolo lulomba, lumwangisa nzinga ni ye mu mitima mieno. Lukatula kitantu na mavanga matombe meno, mpatila mwela, uzi mpasi nteti mo. Mwela ni ye. Masumu meno. Mwela ni ye. Malama meno. Mwela ni ye. Nzaku meno. Mwela ni ye. Banlongo, tukubamane. Mulemvo eno, meme sa yembeka lusambulu ko. Ka luwiri, hein? Bobu lukwiza meme kuntula ni meni dukisa. Kana nata ko tina sweka misamu miakaka, mitula mi turiri. Ka buna bantuma nsamu mini dukisa mu nwani ko. Kalala nsima mpe nsamu nta zolo dukisa ko. Meme mbumina mu ndunzi ni meni dukisa. Wo tambula tambula wo kala, kariri. Ubote na baka nsembolo ko yando ngana, salu ti kaka ni tina bantu. Meme ta landa, eh? Wo wa wiri. Wo sarila, sariri. Wo lombo kwa mpe kalembo kwandi, lombo sala mpe kalembo kwandi. Ni bu tutele bu. Meme zono musamu na bwabana nawo. Wuma na bele. Dizila bele gana ndeko. Tata ro fwiri. Mama mu catholique ke sambilaka. Tata mu l'assemblée ke sambilaka. Ta batele ti, tasa mariage. Mama o. Ambo nge bu tusa mariage nge mu l'assemblée. Meno mu catholique. Mariage ngana ko tusila mo bo mabele. Nge ta landa tata na mama. Tata na mama katula nzo ni zingula beka ta zingula. Nsa mariage tusa nge na meno. Mama kayirikiri, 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 tata katere, katere, katere. Mama kavulu nunga ke. Tata katukiri mu l'assemblée. Wele te timbangi ku mupelo. Bota mona mpe bakiri baptême. Tata mpe wele baka baptême ku mupelo. Kaka sasa kotela mu dibundu ko. Mama mu dibundu ke koko. Bibia mabundu ma pari, mabundu ma Maria? Ni koko ni mo kena. Tata fwiri. Bo tata, ku messe banata, mbe ku l'église banata corps. Ku l'église, kwa bata lomba 30 000. Mboko, lumbu tina ti batanga lumeza luna. Mama kabaka 30 000, yi basila louer instrument, yi batangila messe yina requiem. Mama tele ti 30 000 kani baka ni yo ko, bubu nsiri bwawu. Ambu tala batengi kwa messe ya mpamba sans instrument. O ka yitoma ko. Donc dibundu diandi ka sambila di tata bo. Messe yo ka yitoma ko. Tabi balwa instrument. Ka instrument fwa o ke ka na mipata mi balwila. Instrument zitangila dibundu dikenina. Miangu tulika mayela. Ambe kwa baka beto basaka absutu batelaka mupelo, ka kwa bagana ke kasaka lumeza. Matele ti kanda dia bakala ditele. Tala bu 30 000 zo bagana beto ka tubaka eto yo ko. Bakala kunata ku l'église, tabaka mipata miaku. Nge beni kame kuchibu kena ni mpata ko. Mama mpe tele ka bo, kenda ndo kwa ku l'église. Mono mabundu, mene batele bo, to bo belota. Mene tantati muntu kawa sambiri eti ko. Mpanene mu mpasi ke mu nsana kenina, ka mpata ta vutuku mu tombela mu bungu dia nsayi ya mwa miniti mimosi. Amu tata, ngwala ya mpasi sambila ka sambila ke. Fo basa instrument nga ti kwa toma. Bon, tala ka bakila 30 000 ko, c'est que mpe ka kwenda ku l'église ko, bungu instrument ka batengi zo ko. Kani bo lukwisiri timinu. Tantata ntongwa zeneno zibanzaka na mpeve zeneno, guna kwa takulu guna kwa mwini wa mu ngengola, ka luteno bana mayela ko. Tadila lukwetila tata, aba biba beno buto yambirikiri. Amba buzomba nge beno batokolo sungamana. Butako bulomba ka babiba na mpeve ya nlongo. Beno banza mpeve ya nlongo buzoba ka zololo. Mpeve ya nlongo badisu ku nsaluka ya wiziri kwa nge. Ambe mu lumputu, un esprit c'est dans un corps sans. Ka buna ko. Mpeve ya nlongo ya verla. Nge wa mumvuza ke kota mu nge, ka timuka kwani mu nitu aku. Nge ngulu kwaku wena. Ntebe aku kwe funta. Ni bakuyobesa kwa le funta ntebe. Ala mena funta ka ntangu za tana kuyobesaka. Ba muntu? Buna batata na mama ni bu tutele. Kwe bangunza, bobu lwena bangunza bu tweka. Tala ti ngunza Luanda, banguria ngunza. Ku bandi disu ku nsalu kaya. A me samu ngwiria. Me samu ngwiria. Wo beno bangunza. Dia beno ti me Jésus ni sambilaka. Bikula kweno kulu ko bikulu ka bungungu. Ka yansi ka mio luyirikiri karla milu, karla mie ka nzebi ani mio ko. Bungu bangunza bakwikiri bakala diangana. Nti, nyandu adiri mu kento andi. Na Bible sidi zaba karla bilu karla. E kansa ngunza yino bitiki. Yeka beto. Ka tatele no bungu, mu ngunza kena. Basambila malanda, bateti ni malanda siri bwa. Beno disu ku nsalu kaya. Mimi nilongaka mimi ako lukwe sariri. Mimi nilongaka, tala mimi nilonga mimi lukwe sariri nga mazuma mpilo kamana madoka mbongi ya mulakwa. Si yako kamana balusongela milembo ko. Bungu me bunsungu nilulongaka. Bu lukwe sa buzengi ku ndeko. Mivutu ngala yanti demara beno. Bungu beno luka tateka meno. Ka ba vuri salu tiaka bu luhana nzila ko. Nguria nsembolo zeno lubaka. Mimi nilulonga ni me lukwe sala. Ku sala me ko. Tala dia meso. Nge ku bandi disu ku nsalu kaya. Wani lutilaka mpimpa na mwini. Me ka dina disu ku nsalu kaya ko mu zulu ni taka wo. Zimvete mwende sa kwenda mu ntulu ti wankaka. Una kunzabiri samu mboki za kuntungulila. Mpeve ya makedika meni bingulaka. Mpeve ya makedika ni bingula. Tabatikeno mu bingula mpeve ya makedika. Mio mia nge tala mbi aku naku ya baya nge kaka, kudukisandi yo kwe bantu, kutwalakasandi bantu mavanga maku. Mo ta wunina mu mpeve. Mpeve ya ba kunaka. Bunene bwa munani, bunene bwa kingongo. Buna bulenda, buna sila, ka wele ta bungungu mu nzila mpeve. Wele ta bungungu mu nkumbu ya bantu batimukina musamu wawu. Bungu mpata miaku mena ku nsatu. Bungu mfumu miaku mena ku nsatu. Ni bungungu ta kwete mu nkumbu ya baba batimuka bizingu. Ka zabeno ti mieneno. Mieneno. Tala mazono la wune lumbu ti ka luwuna ko. Nsungula mbazi ka luwuna ko. Lumbu ti mia nti tutata. Bongani la craie bena ku table. Sena manzangu yena yoka ku table. Tsoneka. Lumbu ti dimanche 2 février. 9 février. Dimanche 9 février 2025. Lumbu ti ni lumbu ti. Waluwiri? Tala sakumunu, sakumunu lumbu ti. Tala mu yasu lubaka pembeni tsawu. Kasama kutsoneka yane en gros caractère. Dimanche, ntia chiffre, bala bakala yane mama, yikana mwasi. Kana ku gauche. Lamana compter bilulu ya semaine, bikwa bibaka. Bon, dimanche, ntia chiffre katanga na mu semaine. 7. Tsoneka, 2 égale 7. 2. 2, 2 dimanche. Ka bituma mpamba ko, ko lufulusi. Ntikusila ko. O docteur en mathématiques, ntisaka mu docteur en mathématiques ku Kongo. 2 égale 7. C'est ça, J. Jour, J, jour, égale 9, neuvième jour du mois. Tabonga, F, le mois février, égale 2, deuxième mois. Nguna batangule ba. Tabonga, année. Toko sa banda, toko sa koka fioti. Kokutu koka. Ça, 2025. Bon, ça, c'est addition. 2 plus 0. 2 plus 0. 2 plus 0. 2. En 2025, yo. 2. Parce que opération ta sa, 20 yo, yo. Opération ta sa. Hein, 2 plus 0 égale combien? Bon, ta vutu banga plus 2 yita landa. Égale 4. Ta vutu sa plus 5 yo mansukina. Voilà. Ça, c'est année A égale 9. Voilà. Tabonga. D égale à 7 plus F. D yina ntete, hein. Hein, voilà. Ça, c'est D qui est égal à 7. Bon, tabonga 7 mbala mosi. Kokanti. Kokanti. Hein, 7. Bongele mois toujours, hein. De la semaine. Tabonga février. Plus 2. Kani, kani, wuma kutu kufwasa. Landa mi tata me. Ka kufwasa 2, 9 yo. E bu tata, toko bonga jour à la semaine. Égale à combien? Tabonga, mwatu, chiffre ya mois. Égale à combien? 2. Ça donne. Ça donne combien? 9. Voilà. Mwatu, semaine, jour, na mois, bakwene 9. Bon, ça va tout l'année. Mwatu ntsika kwene, jour ntsika kwene. 9. Ça jour égale à 9. Bon, mathématique, mais bon, ça, donc, ça, J. Hein. Égale à 9. Maintenant, ça, D plus F. D plus F. D plus F. Bon, quand c'est bon, ça fraction. Ni ta fonda maintenant. Bon, ça, tu vois, hein. Tamana bonga jour plus année, bon, il faut tout rana 18, tamana sa. 19, 19, malema, malema, tukwele. Bebe, bebe, mathématique, lusaka, meka na sama mingi. Même ni anta mashila. Toko bonga, ça, D qui égale à 7. D égale à, toko sa D. Égale à 7. Vutu siri mwatu. Plus, ça plus ça casse. Plus F qui est égal à 2. Bon, ça, ça mwatu ku banda. Ti lusaka bio. Donc, saka barre de fraction. Sa barre, ya nsoni, ya nsoni. Saka mathématique. Bon. Dénominateur commun kwa kwana. 7 plus 2 te donne combien? Ça, c'est 9 ku barre. Yo ku zulu bitu, non, kaka barre de fraction, sa collade, na tika saba. C'est sa collade, yo mbo bana tima tiaka. Kani sila muti. Ndambu desiri kumba. Abi sa baba nsoni kuka. Aka mana sala mbo kati ba bitsi mataka. Bio bia bansoni bideni 9. Leta landa. Bon, 9 zeka zikwa? Tatu. Alors, ça pour ça, za tatu, ça calculer. Za tatu zeka. 27. 27. 27 égale 2 plus 7. 9 mpe. Qui est égal à combien? 9. Voilà. Mvula yi 9 na tatu wana. Bia bansoni mu lumbu ti yirene kwa 9. Chiffre tia mwa batikila. Toujours. Tia mwa sukina. À 9. Lumbu titi, sukisi miamiansoni. Diata lumbu titi, 9 ka tatu kana mu miamiansoni. Lolo ni lolo. Bungu baba saka calcul, wasaka date mpamba mpamba ko, misibu ka mikwendaka mpamba mpamba ko. Tia beno lembanaka misamu. Bakutêle ti l'heure yi sambila, nge kele, awu fatigué, nzini mfatikidi, nkokela muna sambila, mbazi muna sambila. Mieka samu miakaka, baba nungu ni ke nge bu kuyete na woka. O meno, o meno. Ka nta lumbu keno. Ka lwiri, eh? Ngeta. Lumbu ti chiffre 9 kata kutu gana. Lolo ni lolo. Tala suka misuka mia mibi ni lumbu ti misuka. Ngeta. Tala mia mibote mibatika ni lumbu ti mibatika. Nkondi musibu. Tia twendele mu musibu, laki tia lolo ti. Muntu kasambila, kasambila, buna ko sambila mayela. Tia batâ ti belu ta banza ta kwenda kusambila. Tata Mampungu ti kasale katala nsamu meno. Makwela maku ata kwe dirila. Kansi biaku ata nkari aku ata kwe dirila. Ka bo ntoto twa nkaka mu mpasi nge kwa tati dirila. Eni eza nzo ntoto twa nkaka biaka nezo kwa mu buzenga na buzoba na buyumba. E mona beko wanu mpe bunsungu baku kani. Leta ta landa. Ngeta. Tabeno bunsungu, tabeno mu nguria nzila. Ka tufweti sambila na buzoba ko, eh? Ngeta. Tisambili mayela mabaka nandi, eh? Ngeta. Tala mundele bima kasala ka bia nsisi. Nde ndombe fweti sala bima bia nsisi. Ni wa batutêle mikanda kwa mia swaswana beto bansoni mpila mosi. Buna tazubukeno, bungu beno wunakana kwingi lukwe wunakane. Ka luzolo ko lwasalaka, ka luzolo ko lwatomo banzaka, babayirikila, bamana kuluyirikila, lukufwanda mpe bunsungu mpe kani. Kani yirikila, bakuyirikila mpe kutasa mpe bunsungu ko. Bo kwa bu tuzakale, kani bati ntita za mbi zena kuyoka zibindamane mu yoka, ka zitazakala mu kati diaku. Tala za tazakala, buna nge twila, twila ka zo. Kengela taza, kengelela. Bungu tima tala mazolo nguria kwa bakati bindamane mu koboka. Wanga wula yobela ka mvindu ka yiwiri ako. Buna mvindu aku ya zolo mu nitu. Amana kwe yobela tia bana bunkete, buta duka ni zaba tia nuku yobela ka. Katukiri, semene kwa na bunkete. Ka peleko binkuti bio bikola salaka bitukusiri bia mvindu. Bikosiri bio, bu meno yobela vutuluka bia lwata. Amoni tisiri. Beno bu lusambila ni bo lusaka. Kusambila lukwenda ka lwela viluka lwa tsema, ka biyunga bieno bia mvindu luvutulu lwata. Mpeve longa lumwisaka mpasi na bisari, lumwisaka mpasi. Ko meka nuluyokesa ko. Ka ngana zo kwa mpasi bu ntalu tena, mu luzaba. Mu luzoka sambila beno babansoni. Disu ku nsalu kaya, lukunu na luswaminaka mu lusambulu. Mitima mieno ka luta me vilula ko. O me mu mpela nguria mabundu ni mpela misioni. Kwena ndoki ko. Ka kuna ba magicien ko ti ba kwe se mvuza. Ka luna lukuni bantu. Me buna mananga ngunza dena. Ko kani bu ni naka kani soba kani tima ko. Kunzolo kuntambula ka nzena kuna ko. Muntu vuvulu saka na bu kunkamba kana mpe lukutesele mi. Nge ta kuzu kunsinga sango lusambulu. Nsa comportement yina ko. Mu nguria mabundu sambila nge tami samba kulongaka. Tabeno bantu bonso ka luwiri ya? Ka lutina, me nguria ngunza yina, nguria buna mananga de. Kani tina ka, je suis fier. Wamana tina lusansu lwaku, kusila muntu ko, kuna walunga ko. E mia mita kwe swamina mpe buzengi na buzoba na buyumba ka bo kuna. Kuna mpe kani tima ko. Tantelo mpe mivu kani. Buna batata na bamama nlemvo eno, takaleno kama gambo. Tabeno mu nguria nzila mpeve ano. Kwa luwiri ya? Kela ndemo kata. Benga sukulu. Etia!